Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. ʻEkalesia e Mikisi Samoa, e pele ʻoe i le loto. O maia se i kākou momoli lāʻau i Fogaa. Ua e tai fofo i uta, Malo afua ua maua, Le Atua ua fakafetai tele, Ua sapaia faatua eleele, Le laulau sasaa o le faiva, Le soifua lea ua mataina, Ua tini pa o le uto, Malo tausala. Ua e tai fofo i uta, Malo afua ua maua, Le Atua ua fakafetai tele, Ua sapaia faatua eleele, Le laulau sasaa o le faiva, Le soifua lea ua mataina, Ua tini pa o le uto, Malo tausala. Aue, aua lava ne ia te i matou i o vae. A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, Auā o oe o le Tupu o tupu, Le Mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, O lea ua toe nei o se aga, Taunuu tā moomooga, I le faitauga o le 2000, Le 2000 tausaga o le alofa, Samoa se i sisia e ia, Le fua o le saolotoga. Malo o le masuisui, Le faatoatoa i le galuega, O lea ua toe nei o se aga, Taunuu tā moomooga, I le faitauga o le 2000, Le 2000 tausaga o le alofa, Samoa se i sisia e ia, Le fua o le. matou i o vae. A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, auā o oe o le Tupu o tupu, le Mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Amen. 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 Ia, viia le Atua nei itula o le afiafi. Ia, o le tatou polokalame lea o le La'o Ai a le Tupu, ia, i afiafi taitasi. Ia, faamalulu atu foi i le tatou au maimoa ia ma le uo paaga le Global Kingdom TV Channel i lenei itula o le afiafi, ona ua fai si tuai atu o le tatou polokalame. A, ona o lea sa tuua foi le laulau, ia ae agai atu le tupu, tau saili mai ia ni mea o le laoai ai e tupu nei afiafi. Ia faafetai lea ua toe taunuu mai ma le manuia. Ia le sailiga a le tupu, ia alo mai loa laia. A, atonu o lea o le matuai tele ni faalumaga faaleagaga nei afiafi. Ia mo le laoai ai e le tupu. Faatalofa atu ai la ma le agaga faaaloalo. Ia i lau tapuaiga Samoa, ou paia ma ou sa ma ou faigata, ia o le a le toe oo lava i ai se matou faamatalaga. Aumaia le paia o le Atua, ia e toe faatalofa atu ai ia ma le agaga faaaloalo i lenei itula o le afiafi. Ia, malo soifua manuia, malo le lagi e mama, toe faatalofa atu foi i le aufaigaluega paia a le Atua. Ia, o lo o faapena ona faatunapaulia i totonu o lea Ekalesia ma lea Ekalesia i totonu o Aotearoa nei, ia faapea tuluiga uma o le lalolagi, ina o fea o afifio ai ma taasea ai se i tulou alo ma tama fanau a Samoa ona o le talaiga o le talalelei o le Malo o le Atua. Ia faatalofa atu ia te oe, ia le tagata o le Atua, ia ma lou faletua nei itula o le afiafi. Toe faatalofa atu foi i le tino o Keriso, le au paia, uso ma tuafafine i le Alii, le au faatuatua, le au pele ma le au paia i lenei afiafi. Ia toe faatalofa atu ia te oe ia i lenei itula o le afiafi. Ia e toe fia faatalofa atu foi i uo ma paaga Global, ia i tuluiga uma o lenei lalolagi, fea o e afio ai, ia faatalofa atu ia te oe le uo pele, ia i lenei itula o le afiafi. Ia faatalofa atu foi i lenei foi itu o le tovine a le Atua, le alofa tunoa i soisuga i faafeagaiga ma o latou faletua, Magele, Onehaga, West, ia faapea Manukau. Ia faatalofa atu i lau susuga, ia a le faafeagaiga, ia faapea lou faletua i lenei itula o le afiafi. Toe fia faatalofa atu foi i si o matou tama taitai, Elia Tavai. Ia, e i ai le manatu ia o lo o manuia pea oe le tama. Ia, o si o matou tama e alaala nei i totonu o Puapua i Amerika Samoa. Ia, o i ina o lo o afio ai ma alaala ai foi si o matou tama taitai. Ia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo ia te oe le tagata o le Atua i lenei itula o le aso. Le tatalo, ia maua pea ia le faamalologa a le Atua i le tino, le mafaufau, sili lana faamalologa faaleagaga, ia ia te oe le tagata o le Atua. Maua lau tofa faale-Atua, ia aua lava le tausiga, ia o le lafu mamoe a Keriso Iesu. Ia o le faatalofa lea, ia ma le faafeiloai, ia i lenei itula o le afiafi e toe faatalofa atu ai, ia i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le afiafi. Ia malo soifua manuia, malo le onosai. Ia e i ai le manatu, ia o le a matagofie foi ia se taumafataga faaleagaga i lenei itula o le afiafi, ona o lea ua lava tapena ia le la'o ai a le tupu i lenei afiafi, ia e tufatufa atu ia se taumafataga faaleagaga, ia aua le tino o Keriso i lenei itula o le afiafi. Pastor, pe i ai se mea e te fia saunoa ai, ia ona ta oo ai loa lea i le ta polokalame ma le agaga faaaloalo. Viia le Atua. Faafetai mo le avanoa lau susuga i le toeaina le atunuu. Momoli atu le agaga faafetai tele lava Viia le Atua. I auauna a le Atua sa faapena ona muaimalae foi i lenei aso, le amataina o lenei vaiaso i le auaunaga a le Global Kingdom TV. Praise the Lord. Pei ona i ai le tama faifeau ia Fiu, susuga i le faafeagaiga ia Paulo ma le faletua ia Fofoga, le susuga i le Alii Aoao ia Ulale ma le faletua ia Sunema, ma le tatou auaunaga mai Wellington. Ia faapea foi ia auauna a le Atua sa molimoliina le afioga a le Atua mo i tatou uma i lenei aso. O le faamalo ma le faafetai. Ia e le uma le agaga faagaeetia ia ona o lo outou agalelei i le talaiga ma le tatou galuega folafola. Ia o se faafetai lea Leatinuu, le faagaloina foi ia le tatou sponsors. Ia le Atua. Ia o lo o faapena ona agalelei ia aua lava le fesoasoaniina o le tatou auaunaga ia i vaega uma lava. Faafetai i la outou tatalo, faafetai tele i la outou lagolago ia maualuga ai se viiga o le Atua ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai Pastor, viia le Atua. Masalo o le a ta agai sao loa. Vaai atu ua toatele i latou lea ua faatalitali mai i tafatafa o le laoai atu. Viia le Atua i lenei afiafi. Amen. Ia, o lo o matou i ai pea i le i tusi ia o Tupu. A, o lo o matou i ai pea i, o le Tupu la e lua, lea matou te faagasolo atu ai pea i le taimi lenei. Ia, o le aoga ma le matagofie o nei tusi, se i o tatou vaavaai foi lea i le taimi o Tupu. A, pei ua o le o taimi o Tupu, o le taimi lea ua matuai ese le fulitua o le nuu o le Atua i lo latou Atua. Taimi lea ua fai o latou tupu, a, ua matuai fulitua le nuu. Se i o tatou vaavaai lea i ai. Po o le a foi se tala a le chapter lea, o le chapter la o le lua le tupu lea ua matou te i ai, o lona mataupu la e 18, 50, 17. Lea la mai ai i le po nei, o i la lea e, o le manaia ia o mea lea e tutupu i i foi i totonu o le chapter lea, lea la ma taumafai foi lele. A faapea e le mafai ona ma faamatala uma atu, ona e 41 verses o le chapter atoa, a lea ua ma manatu foi lele, ma te okookoa mai. Afai o e maimoa ma e matamata i lau Tusi Paia foi i lenei afiafi, ia, o, pei o le taua lea ma le aoga o nei faasoa, a, e le gata o lenei alaleo, ia, a o nisi alaleo, a, ma nisi alaata o lo o faapena ona galulue mai ai foi ia le auuso, tuafafine, ia ma le au kerisiano, aemaise foi nisi o alo foi lea o si o tatou atunuu. Ia, taumafai foi lele e o fea se mea foi lea o na e te silafia ai foi lele e fafaga ai ia lou soifua faaleagaga, a, ia, e ia te oe lava ia le faitalia. A, a o le, o le tusi lea, o le, o le fai lava si faigata ana foi lele na, na faifaitau, a, pei ona matou fai atu, o, o le taimi lea na, lea na, lea na tupu ai ia mea ia, ua uma ona, ona sipiliki e le Atua le Malo, a, o le Malo i luga, i Samaria, le latou laumua, ma le Malo lea i lalo i south, o le latou laumua la ia i Ierusalema. A o le malie la foi lea o le nuu, sa fai tupu i luga, fai tupu i lalo. A, e le aia atu la le faigamalo i lalo i south, i luga i north. E le aia mai foi i luga le faigamalo a Isaraelu, lea na i ai tribe e 10, i lalo o le faigamalo i lalo i Ierusalema po o lalo i south, lea sa i ai tribe e lua. A, ia o lona pei o lona faigata na ona faitau ma study foi lele. A, ona o la e fai tupu i luga, fai tupu i lalo, a o le faamatalaga e Tusi Paia foi lele, e faigata ia, e faamatala mai tupu i luga, faamatala mai tupu i lalo. A, ia, faamatala mai le taimi na tupu ai lea tagata i south, faamatala mai le, a, i totonu o se, o se chapter e tasi. A, tai pei la o le chapter lea, lea la ma fai atu ai i le afiafi lenei. A, lea la ua uma ona ma fetagofi foi lea vaevae i ni vaega se tolu ina ia faafaigofie ai le ma faasoa. Ia, atonu foi e lelei ai foi ia sau faalogologo ia ma foi lele ma taofiofi foi se mea o le a ma faasoa atu ai. A, ia mo lou lelei, a, e le gata foi lele mo lou lelei, mo lou silafia. Afai e te le i silafia muamua, a, ia agalelei mai le agaga o le Atua nei afiafi foi le ma te faamatala atua, ona e silafia lea, ona taofi lea. A, a faapea o oe o se failauga, o oe o se faiaoga Aso Sa, a, Ia e manaia nai tusi ia, a, foi e, lea la, lea ma matou te faasoa atu i le, i le lua le tupu. Ia e aoga foi lele tusitusi ai i lalo ni nai au notes ma mea faapena. A, ia aoga mo oe, ia aoga mo tatou uma, ia aoga mo fanau talavou. O le a le vasega na e te aoaoa. A, ia viia le Atua. O lea la ma faitau atua, ia fuaiupu e fa muamua, e pei ona ou fai atu e tolu ia vaega ia ua ma fetagofi foi lele fai ai, faataoto ai ia le chapter atoa, ina ia faafaigofie foi lele. A, o le, o le vaega muamua la, o le fuaiupu muamua, agai i le fuaiupu e fa, le vaega muamua lea ua ma, o, se faitau atu la ia verses ia e fa muamua. A, Ia ona ma talanoa atu ai loa lea, a, ia uma ia tatou move ifo i lalo i le isi, i le isi vaega, vaega lona lua, ia ma le vaega lona tolu, ia fesoasoani mai ia le, ia le agaga o le Atua i lenei afiafi, a, a foi se mea ma te tufa atua, ia, faaatoa atu e le Agaga Paia i lenei afiafi, a, e le o ia maua se atoatoa, ma o se mea lea ua faailoa mai le Agaga Paia ia maua, ia ma te tufa atu mo tatou, a, lenei afiafi. O le lua la le tupu, lona mataupu e 17. O le a faitau muamua la fuaiupu muamua agai i le fuaiupu e 4, ia ona amata atu ai loa lea o le ma faasoa. Ia, viia le Atua. Ia, o le 12 o tausaga o Asa le tupu o Iuta, na fai ai o Osea le atalii o Ele ma tupu o Isaraelu i Samaria i tausaga e iva. Na ia faia foi le amio leaga i luma o Ieova, ae le i ausia amio a tupu o Isaraelu, e na muamua ia te ia. Ua sii mai le taua ia te ia e Salemanesa le tupu o Asuria, ua fai toilalo foi o Osea ia te ia, ma ua fai taulaga ia te ia, a ua iloa e le tupu o Asuria, o Hosea, e fou vale, auā nana auina le savali iā So, le tupu o Aikupito, ua na le avane foi le taulaga i le tupu o Asuria, o lea tausaga, faapei o lea tausaga ma lea tausaga, o le mea lea na puipui ai iā te ia e le tupu o Asuria, ma na fusifusi iā te ia i le fale puipui. Amene. E lua tupu lea ua tau mai i. Ah, o le tupu o Isaraelu, po, po le north. Ah, leaga e i ai tribe e 10, manatua lea e tau lava le aualii o Isaraelu. Ah, leaga e 10 tribe lea e i luga. Ah, Amen. A o lalo, o Iuta. Ona na o Iuta ma Peniamina lea na i lalo. Ah, Amen. Lalo la i Ierusalema. Ah, Aleluia. lea la sa tau o tupu o Iuta, ia ma tupu o Isaraelu. Amen. A o le malie la pei ona mafai atu foi lele lea faamatala faatasi mai ai Tusi Paia. Ah, fai mai laia o le vaega muamua, fai mai, o le 12 o tausaga o Asa le tupu o Iuta, 12 tausaga o Asa. O le fesili o fea o i ai a Asa? Lea ua oki a Asa i le mataupu e 17. A lea ua o a 16. A lea ua oso mai le faamatalaga a le chapter 17. Ma fai mai, o le 12 o tausaga o Asa le tupu o Iuta, lea ua oki Asa. A, na fai ai o ai, o Hosea le atalii o Ele, ma tupu o Isaraelu i Samaria i tausaga e iva. O lona uiga, o le 12 o tausaga o Asa, ae manatua o Asa na tupu foi, na tupu i lalo. A, o le malie o le mea lea, lea fai mai, o le 12 o ona tausaga, na fai ai le tagata lea e igoa ia Hosea, le atalii o Ele ma tupu o Samaria. Amen. A, ae tilotilo la i ai i le 12 ma le 9 lea, A, o lona uiga, e, e, foi lea e titi, ae vaavaai i ai, a, e 9 tausaga na tupu ai. Ae tilotilo i le 12 tausaga o, o a foi o, o Aasa, a, faaopoopo i ai ma le 9 tausaga lea, lea na tupu ai le tagata lea. A, o lona uiga e, e te vaavaai foi lele i ai, ua 21 tausaga. A, a o le malie la o le mea lea pa e mafaufau i ai. na tupu ia ia Aasa i, i, i foi lea i, i, i Iuta, a, po o le Southern Kingdom, ua 20 ona tausaga, lea e maua mai i. Maua mai la i le mataupu e 16. A, tusa e 12, 8 tausaga, a, tusa la e tilotilo la i ai, a, fai mai e 20 tausaga, tusa e, e 20 tausaga ae tupu Asa i Iuta. A, a tatou nofo la ma tatou mafaufau i le 9 tausaga lea, lea e fai mai ai i na tupu ai le tagata lea, o Hosea, o lona uiga, e tupu o Asa, pe toe tasi lava le tausaga lea e totoe o le nofoaiga ai, le nofoaiga tagata lea o Hosea. A, pe a tatou nofo nei foi le matuai calculate lelei ia numera ia e fai mai ai le Afioga Paia a le Atua. 12 tausaga o Asa, ae fai le tagata lea o Hosea ma tupu i Samaria. A lea fai mai na o le 9 tausaga na tupu ai. A, a lea fai mai le mataupu lea 16, fai mai o le 20 o tausaga o Asa na fai ma tupu i uta. A lea ua toe faamatala mai i i. A, o lona uiga, e tupu ia, ia Asa, ua 20 na o ona tausaga. A, manatua le 16, e tupu a Asa pe a toe fa i le toe lima tausaga la e totoe o le nofoaiga a tupu a. A, o le tagata lea o Hosea, leaga e 16 ona tausaga, plus 4 years, 20 ona tausaga ae fai ma tupu. Ae o lona uiga, o la e totoe tausaga e lima o le nofoaiga a le tagata lea. O lona uiga la, e na muamua tupu ia ai, ia Hosea ia ai, ia Asa. A, e muamua tupu ia i Hosea i luga i Samaria, a ia a Asa, na tupu o la e faatoa 16 tausaga o Asa i lalo i South. A lea fai mai le mataupu e 16, i le taimi na tupu ai la Asa, na tupu a Asa ua 20 ona tausaga. Ae nofo la ma tatou mafaufau i ai. A, i le 9 tausaga lea fai mai i na tupu ai Hosea, o lona uiga, e fai a Asa ma tupu i lalo i Southern Kingdom, toe fa i le toe 5 tausaga o le nofoaiga a tupu ai, a o Hosea e le totoe. A, ae vaavaai foi la i ai, ia lea ua tau faamatala atu faapea ia le aualii ia, le va o taimi, a, le taimi lea sa tupu ai ia Hosea ma le taimi na tupu ai ia Asa. A, ae faitau le Afioga Paia a le Atua, lea la ua faapea atu, o Hosea, o le tupu mulimuli lava lea o Samaria, faatafea loa. Oo mai le taimi lenei, e le iloa po o fea o i ai tribe ia e 10. A, o Hosea lea e tau mai i i, o le tupu mulimuli lava lea o Samaria faatafea loa. O ai na faatafea? Lea na omai Asuria, lea o le a tatou oo i ai. A, na omai Asuria, omai ave e faatagata taua. E oo mai la i le taimi lenei, e le iloa po o fea o i ai. Tribe ia e 10. A, a o le taimi o le nofoaiga a le tagata lea o Hosea, le tupu lea tau mai i i, o le taimi tonu lava lena na tupu ai le mea lea. A, ae le i tupu fua. Lea la uma foi ma o i le vaega muamua. A, lea ma te fia o i fuaiupu ia e fa, le vaega muamua lea ua ma faataoto i ai le tusi, ina ia faigofie foi lea ia se ma faasoa, ia a, maua foi se malamalamaaga foi lele i le tusi lea, le chapter lea ma te talanoa atu ai i lenei po. A, vaai foi la i ai fuaiupu ia e fa. Fai mai, na ia faia foi le amio leaga i luma o Ieova, ae le i ausia amio a tupu o Isaraelu, o e na muamua iā ia. A, na fai foi la e Hosea le amio leaga. O nisi upu, o lona uiga, e le taitai lava le amio leaga a Hosea i amio leaga a le aualii lea i luma. Kupuiga, e le, le na muamua. Le muamua, faataitaiga, lona uiga, aua lea e te matua pe a fua le tausaga. Ia. E feoloolo lau amio leaga i lau amio leaga. Ah. Ia, o le faataitai mea. Manaia. Manaia ia o le mea lea e sau i i, ah. Ia. Tusa e moi ia. Ia, o le amio leaga, o le amio leaga. Ah. Ia, o le amio leaga, o le amio leaga. O le mea la e manaia foi le, lea ua laku faapea. Ah. O, o, o a foi, o Isaraelu, ah, le Malo o Isaraelu, e 19 ona tupu sumu. Leai loa ma se mea kau Isaraelu. A, amata mai la ia Ieropoamo, a, se i tau, o le, o le kupu la lea numera 19, a, le tagata lea, a, se pe manaia so'u tago e kope atu lauga o le aualii ia, a, pastor. E lei lava fai ma lau, a, ke ua faapea le aualii ia ae, o le sefo, o, Ieropoamo, a, le tagata foi lele le atalii o Nepata, e tupuga mai le tribe foi lele o le atalii o Iosefa, a, Manasa, Efaraima, a, o i ngā, ngā tupuga mai le tagata lena e igoa ia Ieropoamo, le tupu muamua lena o Isaraelu, a o le tupu mulimuli lea o Isaraelu o ai? O Hosea. A, o Hosea la, na tupu ia Hosea i, la, i Northern Kingdom i le tausaga e 730 before Christ, 730 BC. A, i le tausaga e 721 BC foi, tusa o le va o le 730 ma le 721 BC, na tupu ai le tagata lea o Hosea, lea na omai ia Asuria ave faatafea ma leai loa se Malo ai o Isaraelu, po o le Northern Kingdom, ae 19 tupu, a. Lea la ua tago e kope atu le lauga, a. O le tupu muamua o Ieropoamo, Natapu, Pa, pa Asa, a, Ele, Semeri, Omeri, Aapo, ia, ngā ko ke malamalama ia Apo, a, o Asaia, Ioramo, Ieu, Ioasasa, Ioasa, Ieropoamo le lua, Sakaria, manatua le i le Ieropoamo le, le na muamua, le uluai kupu, a le ua sau i, e i foi la le isi kupu e igoa ia Ieropoamo le lua. A, ia Sakaria, Saluma, Manaena, o ia, nga ua malamalama lea na ma faamatala atua le tama lea, tama le tulou, lea na nofo ma faakiau fafine e toto. A, viia le Atua, ia Manaena, ia alu atu lea o le Pekasia, a, uma Pekasia, Peka loa. O Peka la, sosoo loa ma le tagata lea o Hosea, lea 19 i ai tupu o Northern Kingdom, leai loa se mea tau o se Northern Kingdom e oo mai le aso nei. Lea le iloa, po o fea mo i tribe ia. A. Ia le alii. Ia la ua e faalogo i ai foi lea. A. Ia, e, e, e vaavaai foi le e, malie o, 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 o Malo ia. A, e 19 ia tupu o le, o le Northern Kingdom, ae 20 tupu o ai, o le Southern Kingdom. Tasi lava le kupu e va ai, a, toeitiiti lava tusa, a. Ia o le a faataatia lena mea ou te le fia faalau atua tatou o i tatou mataupu, a. Leaga leaga uma tupu. Ia, e leaga uma. Tele lava o kupu lea i totonu o le Afioga Paia a le Atua e leaga uma, a. O le matua leaga. Afea la le tagata lea o Saulo? Saulo, e leaga foi. Ae manatua la o Saulo, a. E le lavea i le lisi lea. Leai o tupu ia o Northern Kingdom lea, lea ou te, lea na ou laua atua. A, ia a o tupu o le Southern Kingdom. A, e na amata mai ia Saulo o Kavika. A, sau lea ia Solomona. A, ia sau ia Rehoboamo. O Rehoboamo, o le taimi tonu lava o Rehoboamo, lea na sipiliki ai. Ia, na sipiliki ai e le Atua le Malo. Rehoboamo South, a o Jeroboamo i le North. A. Ia. Mo le faamaoni. Lea la, se i talatalanoa atu pea, mai sa popo e le tu. I nei afiafi, a. Fai mai, o le malie la o le mea lea, fai mai na ia faia foi le amio leaga i luma o Ieova, ae le i ausia, e le i taitai lava la le amio leaga a ai, a Hosea, i le 18 lea i luga o kona ia, aua leaga o ia lava le kupu mulimuli, uma loa e leai loa se mea tau o Samaria. E matautia lava mea kama matu. Aua. Ia le Atua, ia le Atua. E le kaikai ai e kama makua, kama muamua, kama ia muamua. Leaga lakou asa mai le mea tau o le amio leaga. Aleluia. Ia, fai mai loa laia, ua, o le malie la o le mea lea, fai mai, ua sii mai le taua ia te ia e Salemanesa le tupu o Asuria, ua fai toilalo foi Hosea ia te ia, ma ua fai taulaga ia te ia. O le tagata la lea, manatua, manatua o Asuria na omai ave le aualii. Lea la ua sii mai loa le taua e Asuria. A, sii mai i totonu o Samaria. Lea la e tau mai le igoa o le kupu lea. Manaia le tusi e lalo le e fai le fesili e taua i se isi taimi. A. Sale Manesa. Sale Manesa le tupu o Asuria. Te o atu le ai ma inu a. Ia. E i ai le mea na ou faalogo ai i le igoa lea. Ia. Pei o le polokalame a Silipo'o foi lele ma, ma si tamaititi foi lele. Aua, aua fai mea taua le ulu. Wa ke ua la ku fesili ai koe sue ifonga. Ia. Ia. E mamoemaga ia e faatupu manatu. A foi foi o la mai mua mai foi ka ia dad ia. Sega a. Ioe. Mai sa linge sega. Pule. A, ia mo foi sang fesili. O ai le igoa o le tupu o Asuria lea na sau ave ia Northern Kingdom. A, ia lea o ai, o Salimanesa. A. Pe se makai pe se kulafale. A? Pe ia se kulafale alii. O le mea la lea ua tupu i, na sau loa la i o le tupu o Asuria, sau i, na, na, fef, na palaai ai tagata lea o Hosea. A, ae le i oki la e le i fasiokia. Ae tilotilo i le mea lea na fai i, lea, lea na malie Hosea na te faia taulaga foi lele e ave la i le tupu lea. A, pe o lea e togi lafoga, a, every year. A, E oo lava i lea taimi lea ua uma ona set up le peimeni, ia oso le peimeni i o i Asuria. A, oso le peimeni i o i Asuria. A, ua vaai mea ia e fai nei augatupulaga ua tatou i ai, ua leva ona fai e tama ia mea ia. A, o le faitaulaga foi lele e totogi i o i le tupu. A, aua foi lea ua palaai ai. A, ia lea la ua, lea ua submit i lalo o le tupu o Asuria. A, ina ia ola. A, ia vaavaai foi la i ai i le ma, o le manaia o le mea. A, O le, ae te i loa ua, ua maua ai e Salimanesa le ova a le tatou tama. Na sefe sefe le ola le vaai atu pei la. O le ua, ua maua ai loa la le ova, a, maua loa e Salimanesa le ova a le tatou tama o Hosea, le mea lea na fai e i. O lea ua, o lea ua, ua turn le alii agai i o i le tupu o Aikupito. A, a ua le toe faia le mea lea. Ua kipi, ua kipi peimeni lea ua alu i o, a o lea ua faasaga mai i, a. Cancel uma ia. Ia. Ae tilotilo atu i le igoa o le tamaloa, sole, ua ta te i foi i aoga foi le faitauga ua ta iloa le igoa o le. Ia, ua le igoa o se tupu. O le tupu. A le lua maka i kusia. Faa-Samoa la ia. O so. O so. Ia ua sao lava le pese foi. So, so. I love you so so much. O le kupu e ngoi a so. Ah. Po o so pa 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 fa New Zealand. O, o, o lea ua, ua, ua agai ia i o se le kupu lea o Aikupito. Ah, maua loa e, e Salamanesa lana ova. Ah, le mea lea ua ona fai e i. Ua iloa ai foi lele e, e le kupu o Asuria, a, le tagata lea, e pei se, e ula vale le tagata, a, e le se tagata faamaoni, a, lea e foliga mai pei ua, ua nofo ma break le, le deal lea na fai ma, a, ma Salimanesa, a. Ua e vaai la i le mea lea ua tupu i, sau loa laia o Salimanesa, sau loa puipui ia fea, puipui Samaria, a, o le a le umi lea na puipui ai? 3 tausaga. 3 tausaga o ua omai ia Asuria siosio ia Samaria. A, aemaise lava la i le mea lea e nofo ai le tupu. A, ia na ona faifai lava, manatua o faiga o mea na, a, a, a faapea foi lele e sio e, e ituau ia, ia se aai, e i ai le mafuaaga. O le a le mea lea ua ala ai ona sio faapena? Ua le toe i ai se supply e alu i totonu o le city, e leai se supply e sau mai le city e alu i fafo. Aisea? Leaga o lea ua surround ai e le isi Malo. E faiga o aikia, a, tusa la a fia sau le supply mai totonu o le o le aai, ua le sao mai totonu. Ia a o tagata ia i totonu i, o le a feoti i le fia aai. A, e faiga o mea i aso ia, a. Amene. Ia, le mea la lea lea ua, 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 ua tupu nei i, a, o i tonu lava la, lea na fai mai na omai o pue, ave loa tuu i le falepuipui. A, ave loa tuu i le, i le falepuipui si, si tatou toeaina, a. Na ua maua na e, foi le Salemanesa, i le ova a Hosea, ona o lea la ua alu fia friend i o ia So, a. Ia, a ua le faia le mea lea, le latio lea na fai, a. So ua ave i o ia So. Ia, vaavaai, lea na fusifusi ma tuu i le falepuipui. Lea e faaiu ai, ia basta, o atu i lau susuga. O le a foi sau faasoa. Manaia tele mo le tau faalaka. Maua lava Jay o le loto. Pei lava o mea ia e fai e tatou. Ah. Ia na le togina o le peimeni, ah. Mea faapena, pei faapena. Aga moku al pe mengi. Falepuipui loa. Koso loa ma Koso loa ma le taavale a le isi. Pe ave a. Mea ia na a na fai le loan pe e faapena uiga o mea ia. A. A o le aoga foi o mea ia lea ua talatalanoa i mea ia. A. Lea fai mai ai le faataoto. Aua ne i alu e faamaonia se se mea a se isi tagata. A. E manino ia le Afioga Paia a le Atua a tele o tatou. E a, e alofa atu i faamaonia le faiga o le taavale po o le a le mea. A, ae e mo e sola, ae le totogia, sola i Ausetalia ae tiai a, ia la ua, e kulikuli mai la oe. Leaga o oe la na ea, na e, oe o le, o le guarantor. A, lea na e tago guarantee, la e i ai lau saini i totonu. A lea ua sue atu le alii lea na fai le loan, ua le toe i inei, ua sola ua le iloa po o fea ua alu ai. E kulikuli mai lava la oe. A, pei e faapena pe a tau tilotilo i le ata lea e maua i i, leaga o lea e tautala ai le Faataoto. Aua ne i fai oe ma, ma faamaoni o mea e manao ai le isi tagata. A, ae fai mai le fuaiupu i le Faataoto, mai aisea le mea ua e aveesea ai lou moega e te moe. Lona uiga, e repossess ai lou moega. E repossess. Ia pasa. O ia le mea lea ua tau faamatala atu ai, ia ka ope kakala. Viia le Atua, faaeteete aua ne i alu fua e guarantee mea a le isi. E le o se e le alofa a o le malamalama i le upu a le Atua. Viia le Atua, mai le talie. Aua kou talie. Faapea a ia se tama o Osea. E le o iloa e Salemanesa la. Ia. Leaga fouvalega lea ua Ia. Ua le toe faia ni taulaga a ua ua alu savali i o ia Sou. Ia. A alu mamao le mea alu savali. Faiga sousou. Le iloa foi pau a loku tilotilo ai i se fanau kengi a Sou. O le kea e le oki ia Salimanesa la alu a nei mea mamao. So, Ia, mai la ia o le afioga lea aua na le avane foi le taulaga i le tupu o Asuria, faapei o lea tausaga ma lea tausaga. O le mea lea na puipui ai ia te ia e le tupu o Asuria, ma ana fusifusi ia te ia i le falepuipui. Moko atu peimengi, lima i tua o lou kākou. A le mea faafetai ai, aua e le i, e le i fasiotia e Salmanesa. Ia, e na tuu i falepuipui. Maua le avanoa. Ia, moku atu peimengi falepuipui loa. Ia. Faaeteete. Ia le alii. A faapea o togi le loan, o lava ngā loan. Ua alua loa au loan, ia mele o ia. Faaeteete, ia. Ia maua ge alu fua guarantee loan a le isi. Ia. E le o se foi lele faapea o lou le alofa po o a mea faapena, leaga e tutupu lava mea faapea. Tusa lava po o lou cousin, a, po o lou uso po o lou tuafafine, a, e tupu ai lava mea faapea. A, ua fia ni tagata ua sosola, a, foi lele ae le totogia latou aitalafu. O au e i ai le isi uso foi sa matou faauo, a, ia matou nonofo lava foi lea i inei, a, ia o tagata o le matou aiga. A, ma o le manao le alii e fai sana stereo, a, ia, ae manao la le uso ia au foi lele ou te alu atu e guaran, a, fai au ma guarantor, foi lele ae aumai lana stereo. A o au, o lea ua ou malamalama i le upu a le Atua. A, o le tagata lea ou te fai atua ia outou, e matuai close lava maua ma le tagata. A, o le tagata o le matou aiga. A, ae ina ua ou malamalama i le upu a le Atua, ou te le i alu e fai. Fai atu e sue se isi. A, o le mea la o le mea la e fai atu ai lau tala, mo le sao o lau mate. A, na na alu loa la ia alu sue se isi tama. Ia o le tama foi a matou te masani ai, ia sau loa si tama na fai loa, aumai loa le stereo a le tamaloa. Oka oka stereo. Aumai, a. Ia ou te iloaina au ua le fiafia ia te au. A leaga la ua ou malamalama au i le mea, a, le, le, le upu a le Atua, le mea lea lou alu e faamaonia i le aitalafu a le isi tagata. A, sole, e le i leva a ae o loa i Ausetalia. Ae ke iloa la le mea na oi, ae vaaiga le sue mai foga le, a, ia le kamupani lea na aumai ai le laau lea, aumai sue mai le fale o, o si tama lea, ia a o le street lava na matou te i ai. Lea sa i ai si tama lea na liliu i ai le tagata lea ou te fai atu, a, e sao lau mate. A, aisea, leaga lea ua ou malamalama. O lona uiga la, afai o i se isi o le matou aiga matamata mai lea, ou te le faamaonia se mea faapena. A, leaga la e fai mai, e aua te faia se mea e ave ai, e ave ai lou moega. A, lona uiga, ia tulou. Lona uiga e fifi i luga o oe. A, ia mea faapea. Ia pei se au lea toe faaopoopo atu foi lele, ona o le ata lea i i, a, Pastor. Manaia tele. Ia, a o le ata faasolosolo foi lele i lalo, a. Fea le uka ia? O le fuaiupu la e 5 i le fuaiupu e 23, tasi la lea vaega pei ona ma fai atu. A, lea ua ma tagofi foi lea ia faatulaga ina ia faafaigofie le ma faasoa nei afiafi. O le fuaiupu e 5 i le fuaiupu e 23, o lea e tautala i le, i le agasala a le nuu, a Samaria. A, lua, o foi lea, o, o, o i lea na ave i faa, faatagato taua a Suria, pei ona ma fai atu, lea e oo mai le taimi nei, ua le iloa po o fea o i ai. A, Ua lea ke faalogo i ai i le kupu lea ua, lea ua loka le kupu i i. A, lea ua loka i pa remoremo. Ae oso mai loa ma le fuaiupu e 5. A, faasolo agai. O le a ma taumafai e faitau faavave. Nai fuaiupu ia pastor pe ke faitau ma le 5 23 pe leai. Pe faitau tai 5 pe... Ia, 5 laga i lalo. Ona alu ae lea o le tupu o Asuria i le nuu uma, ua alu ae lava i Samaria, ua sio ai i tausaga e tolu. Lea na ou fai atu ai. A, ua e vaai le mea lea ua, ua maua le nuu. Ua tele le afaina o le nuu. A, aisea? Leaga o, o taulaga ma mea ia e aumai i le tupu o Hosea, o ia e avea i o i fea? Ave i o i Asuria. A, tusa e koleki ma uma mai e ia, ia, ia mea mai le nuu. Ia na alu loa laia e ave le latou peimeni i o. A, ia a o lea ua iloa e, e le tupu o Salmanesa, a, ua le faamaoni ia Hosea i le mea, i le deal lea na fai, lea la ua sau loa. A, na ona sau lava pue kogi le fale, kogi le falepuipui, a lea la ua sau loa, sau loa taamilo i le, ia Samaria atoa, le nuu atoa. Vaai le mea, le ua afaina le nuu, a, talu ai le tupu, a. Ia, fai mai loa laia, e 3 tausaga sa na, na foi lele, uiga 3 tausaga na pa le pa, loka loa, a. Ua faamautu lava, leai se isi toe sau i totonu, leai se isi toe alu i fafo. A, le mea lea ua tupu i Samaria. Mai, o le 9 o tausaga o Hosea, na ea ai Samaria e le tupu o Asuria. Vaai, o le, ua fia tausaga talu ona tupu? Ua 9. A, ma o le lasi tausaga foi a lea o lana nofoaiga tupu. Aisea? Leaga lea ua aea e Salmanesa. A, lea ua togi le falepuipui, ia sau loa ma Salmanesa, ia taamilomilo loa, a, ia Samaria atoa i le 9 o tausaga o lana nofoaiga. A, ae tilotilo la, tau tilotilo la ia Asa. A, 16 tausaga o Asa ae tupu le alii lea. 20 tausaga o Asa tupu i uka, a ua tusa la e faaopoopo atu le fa, a, na 20 lea ona tausaga, a la e totoe tausaga e 5. A, o le nofoaiga ai a Hosea. A, o lona uiga la, e 25 ia, ia tausaga o Asa, ae togi le tatou tama o Hosea e falepuipui. Ae 9 ai foi tausaga o lana ia nofoaiga. A le lasi foi. Ia, a leai, a Asa lea ou te fai atu ai. A, o e manatua la e tilotilo i ai, sole, tusa e 25 tausaga o foi lea o Asa. A, 16, 45. Ia, 25 tausaga o lana nofoaiga. A, ia ae togi loa e Salmanesa tatou tama lea i totonu o le falepuipui. Ia ma lana lasi nofoaiga i ana. Ia o lana lasi lava lea. Sao ai le tala foi le e ae mai enjoy your last time. Ia. Enjoy your last meal. Upu foi lele le fai kaka foi lele le fasioki i Amerika. A, makamaka ai. E aumai le mea na tau o le last meal. A, kaka ia le la fasioki i le oki, a, faasala i le oki, a, ia e aumai e enjoy your last meal. A, a o ka ika, ailoga koe fia ai, a, o lea la, o la a kui ka ika le kui oki. E ave ia le Atua, a. Faalogo Fealai. Oi, o lea ua ta omai lalo a. O le 9 o tausaga o Hosea, na aea ai Samaria i le tupu o Asuria, ua na ia faatafea foi Isaraelu i Asuria. Ua e vaai e? Aoga uma o tausaga e 3, faatafea loa ia ai ia Isaraelu, po o le Northern Kingdom, i fea? I Asuria. Taimi tonu lava lea na faatafea ai ia, a, ia le Northern Kingdom. O le taimi o le nofoaiga a Hosea, a, ia ma le taimi o le tupu lea o Salmanesa, le tupu o Asuria, lea na sau i i, fai le latio, le faamaoni i le alii lea o Hosea, a, ia lea la, mea la lea, lea ua tupu, a, lea ua ave loa, ave loa faatafea. A, ia le nuu atoa, talu ai la amio a, a le tupu, le faamaoni, a, ia. Ua na, ua na faatafeaina foi Isaraelu i Asuria, ma tuuina atu ia te i latou i Hala, Havoli, e lata ane i le vaitafe o Kosani, atoa ma aai o Metai. O i la lea na avatu tuu ai. A, o i, ia, fai mai, na oo ia mea ina ua agasala le fanauga a Isaraelu iā Ieova lo latou Atua, o le na aveina ae ia te i latou ai le nuu o Aikupito ai lalo o le lima o Farao le tupu o Aikupito, ma ua latou matatau i Atua ese. Tasi lea mafuaaga. A, o, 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 o le a? A, o Atua ia, o Atua o nuu ia. A, o le agasala, o le agasala le nuu. A, e le gata o le nuu, a o le tupu. A, o le mea la lea, lea, lea ua tupu i, lea ua alau e le Atua ia Salmanesa. A, e sau loa la e ave faatagata o taua ia Isaraelu. Lea ua e faalogo i lea na ua fai taua atu. Lea la e tau mai i ia, ia aai na avatu tuu ai. Mai o Hala, o Avoli, e lata ane i le vaitafe o Kosane, atoa ma aai o Metai. A, o Asuria, e include ai ia, ia Metai, a, Peresia, ia ma Papelonia, i le taimi lena. A, lea la ua e faalogo i le mea, taimi muamua lea lea ua ave ai, a. Mai na oo ia mea ua agasala le nuu, a. Agasala Isaraelu iā Ieova lo latou Atua, o le na aveina ae latou ai le nuu o Aikupito, ai lalo o le lima o Farao le tupu o Aikupito, a, ma, ma ua latou matatau i Atua ese. Amen. A, kasi lea mea ua e vaai ai lea ua tau, o Atua le ia, o Atua o nuu ia. A, o Atua o nuu ia lea e nonofo ai. Lea la ua aafia ai foi lele ia, ia latou. A, Fai mai, Ua savali foi i tu ua nuu ese, sa tulia e Ieova i luma o le fanauga a Isaraelu, atoa ma tua tupu o Isaraelu sa latou faia. Ua e vaai i le mea lea ua ola ai le nuu, ua agasala. A, e le gata o le nuu, a o tupu. A, o le mea lea lea ua tupu. O le mafuaaga lea, lea ua ala ai na faatafea i Asuria, a, ma ave tuu i aai o Hala ma Havoli, a, i tafatafa o le vaitafe na i ina i Vaisigano, o Kosane, a, atoa ma aai o O Metai, vaavaai foi la i ai, a. Mai, na fai faalilolilo e le fanauga a Isaraelu mea e le tusa iā Ieova lo latou Atua. Vaai mea ia ua latou faia, ua, fai mai ua latou faia faalilolilo le fanauga a Isaraelu o mea e le tusa iā Ieova lo latou Atua. Na latou faia foi mo i latou mea maualuluga i o latou aai vaai, o mea ia. O le pae o tagata leoleo atoa ma le aai nofo olo. O mea ia na fai, lea la ua faamatala mai mea na fai e le nuu, na mafua ai na toasa le Atua ma ave loa faatagata o tau. Lea ou te faitau atua mea ia. A, mai ua latou faatuina foi mo i latou tupua ma tupua o Asaira. Ua e vaai, i luga i mauga maualuluga uma, ma lalo o laau laulaula, la olaola uma. Ua e vaai i le mea lea ua, ua tele le fai atua, a, foi lele ma ifo i mea maualuluga ia ma lalo o laau foi nei pei ni faapuloulou, a, kama foi lele a o i lalo e le. Faapeiga la, nga mea o laau pei ni faapuloulou. Se mea ia tau o laau. Au ke le vaai a lea mea se laau pei ni faapuloulou. Ke langa oe ke ke masani o masani e lafi la Le, le le uiga lau tala, ua e tele atu i ngā laau faapea. Ua e vai isi laau ngā ao ngā kupu tele. A, e alu alu a ifo a ke vaavaai pei ni faleoo. A, ia fiafia i o komiti Samoa a i vea o le lafi. Mo mea fai o felila. Ki a fa koe a, e kalakala ma kuikui a la fe maulu ai lalo felila lafi. Pa o taimi fai inga vea i Samoa valekalie, valekalie le au i vea. Ia viia le Atua, mai sau paki e viia le Atua. Ah. Amene. O i la le fuaiupu lea e e 5 le fuaiupu e 23, pei o mea ia lea ua ou taumafai e faamatalatala atu. Ah, Pastor, e te fia fai sau sau faasoa i isi mea ia pe leai. Aua o isi mea na i ai i ina, fai mai ua latou faamu mea manogi i mea maualuluga. Ia, ia. Faapei o nuu ese e ua faatafea Ieova i o latou luma. Ia. Ua latou faia foi mea leaga e faaonoono atu ai iā Ieova. E ma le leaga o ia mea a. Amene. O mea ia ua latou faia. Faatiga i le Atua. Faatiga i le Atua. Amene. Pe ua latou tofotofo le Atua i mea ia. A, o la ua latou iloa ae fai ia. La e fai mai le Atua, aua. Aua ke ifo i kupua, aua ke a ma ma ma, aua. A la e fai ia. A, a le kiga la faafefea ia, ia, ia Ieova le Atua. E kiga. A, e, e, e leaga o, a tilotilo i le ata o le mea lea, o Isaraelu, o le ata o le fafine se i tulou. Amene. A o le Atua, o le ata o le tamaloa. A, ae tatou vaavaai nei i le upu lea ua faaaoga e Samoa, le upu foi lele o le fua. A, ia, e, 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 ae tilotilo le Afioga Paia a le Atua, o le upu lena lea e faaaoga mai i ina oo i le Atua. Aisea? Ua fuā le Atua i lona nuu. Aisea? Leaga foi lea ua o ifo i Atua la, a, a lea ua tuu ia. Amen. O le mea la lena lea fai mai ua fuā le Atua. Ae tilotilo i le ata, o le Atua, o le ata o le tane, o le ata o le tamaloa. A o Isaraelu, o le ata o le fafine. Amen. A, ia po o le Ekalesia i le taimi lenei ua tatou i ai. Ia a tatou tuu foi i ulugalii, a, a fuā le tamaloa, e tatau ona fuā le tamaloa. Aisea? Ae faitau lelei le Afioga Paia a le Atua, e ala ona fuā le tamaloa i lona toalua, o i ina e te iloa ai le mea tau o le tamaloa pito sili ona alofa i lona toalua e faapena ona uiga. A, a lele ua nofo tatou fai mai e mai. O le fuā ia. Aua! O le mai la na ona o le o le aga te whaia. Ah. Ia. Lele. Alu, alu loa lea o le toalua. Alu loa lea o le toalua e faigaluega ae. Ia. Ah. Ia, o mea, mea faapena. Ne i te i ua ave sese foi lele. Ia, ia le upu. Ah, le upu. A o le upu ia e le se upu leaga. E le se upu leaga. Afai o oe, o e maimoa mai o oe o se tama fua i, i lau ava. Po o se tinā foi. Ia, po o se tinā foi. E ala ona e fua, leaga e pele ia oe. Mea nga tau o le tagata e moni i lona alofa. A, e totogi lava sau uma, aumai uma le totogi i le fine. O e ngā alanga fua le isi o le aumai au mo le totogi. E leai, e leai. O le, o le, o le, o le uiga o le mea lea tau, o, o te faamatala atua, le mea tau o le alofa. Ia, moni ma faamaoni. E ala ona faapena le tamaloa i lona toalua. Ia. Ua matuai i ai uma lona loto, o lona alofa, e le toe manao le, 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 le tama se i tulou, po o le tamaloa, a, e toe mafaufau lona, lana ava po o lona toalua i se isi tamaloa. Ia. A, aisea, leaga lea ua sasaa uma atu i ai lona loto. A, le, e iloa foi la le fafine. A, faapea sole dad, a, ua iloa lelei lava. Fai faalelei ia E, e totogi. O lea ua winter. Ae, ae alu tuu ou mata i le mea e tuu ai ou mata. Ia. Fai muamua ka loto e alu. Vaai, vaai lau lunch e koe sau fea le ai ia lau lunch. Ia, a foi. Ai se mea mai fi. Sole, a e alu nge mau lunch. O ka se ke ke leo whaapaka ngā whalawa ria e sau e fia ai mai. Ke o ko sou le maonga sole. E pa whalawa a koha le mo ko wha paka whena sa ngui. A e sau nge ke maanga mai sole pe e oki vaku whasausau ngā sa moni. Lea la, se kako o pe i kako kala, a. Ia, pei la o le mea lea na e, o, o faaonoono le nuu. A, ia, a le kiga la le Atua o i lako mea ia ua fai. O le pele a le Atua. Ioe, e pele i le Atua lona nuu, leaga o le, o le aka o le, o le aka o le fafine. A, po o a manatua la, o le, o le, o le Atua. A, pei o le aka foi lele, o le nuu, o le aka o le fafine, le, a, faalagolago uma atu i le Atua. Amene. A, pei foi o tatou. O fafine e faalagolago uma le tamaloa. He's a provider. A o ia e le e alu i le fanua. A e le alu ai le kiga i le fanua. A o lea ua uma anga tuumakamaga e le Atua mea uma. A o oe e te fanau mai tama ma le tiga. A e ua'i atu foi lou loto i lau tane. A o oe lea e te nofo mai i, se alu e sue sau galuega. Se vaai le tagata la ua usu po e alu i fanua. La ua alu kiga alu fanua. Ia se vaai i ai. A la toeitiiti fanau se i tulou. E tele la le mea o le kiga le fanau o Ia koe kiga e alu usu le malulu. Sa loa tala oe le na uma loa ona fai e le Atua Atamu. A e i le mafuaaga. Faaaoga le mafaufau. Galue. A. E in order mea a le Atua. A o le mea lea ua i ai tatou, ua nofo tatou ma ua out of order mea ia ua fai ai. Ia o fea lea ua tai ai? Ia viia le Atua. Ia. Fai mai loa laia, a. Lea le i uma le, le, le vaega lona lua lea ma te talanoa. O le taimi lea ua, o agasala ia le nuu, a, tusa o le part lona lua lea, na ala ai ona toasa le Atua, ave loa faatagata o taua. A, e totogi, o le latou aga, ona ua agasala. A, lea la e, o le fuaiupu la lea. Ua agasala le pele. Ioe, ua agasala. Ia, a o tatou, a, i le tino lenei mea, a, so le e faapena loa le fini, ua tele nai fini o maliliu i ia mea faapea. A, tele na, a, e ika lava le isi tamaloa sola loa ma le tina o le aiga. A, onosai. E mākaukau mai au ua faakali atu le aku pau. Faapea oe ia, o se mea ka sau ma le kui ae ke le iloa lau ako pau la faalagolago le pusa meli. O ka o ka O mea uma lava na tigā ai le Atua. A, Ia, viia le Atua. Mai ua aoaʻi lava Ieova iā Isaraelu, Ia. ma Iuta, ma le au perofeta uma, ma tagata vaai uma, ina ia, ina ia latou liliu, liliu ese mai le a, mai a latou ala leaga. Auā ua, auā ua latou auauna i tupua. Ia. O le mea na fetalai mai ai Ieova ia te i latou, Aua tou te faia lea mea. Faia. Vaai manino le afioga a le Ia, le tau ma le vesi lea. Ia, pea fai po e 12. Ia, 12. Aua tou te faia ia mea. A. Lea taofi mai ia. Simple ia. Aua. Faigofie, aua. Tinā, Ia, a le faigaluega, aua. Stop. Ah, tamā. A le faigaluega, aua. Aua. Aua e te faaonoono. Ia, aua. Please stop it. Koe pula 13, fai mai. Ua aoaʻi mai lava Ieova iā Isaraelu atoa ma Iuta e le au perofeta uma. Vaai le lelei o le Atua. Na aumai le tagata foi lele as a middleman. A, e a foi lele ku i le va o, o ai. A, kusa o le fofoga fetalai lea o le Atua. O le Atua i le perofeta, perofeta e warn le nuu. A, aua le faia le mea lea, o le mea lea lea ua fetalai mai le Atua, fai mai aua, vaai, a uiga mai perofeta. Lea e tau mai i le fuaiupu lea e 13. A, o uiga e i ai perofeta moi. Ia, tasi lea mea foi lele, ia, e iloga, e ilogofia lava perofeta moi e taunuu le mea e tautala i ai. Ia. A, ia, a perofeta pepelo, ia, e le taunuu. Ia. A, a fai atu lava le perofeta o le aso lenei e a, o taeao e a, o le tausaga lea. A, ia, e faapena A, ia, perofeta o le tagata foi lele ua vavae ese mai ma le lalolagi, ua ola paia. A, O le pau lava la lea o lona ia tiute o ia foi lele e communicate ma le Atua. Ia. Ia o le Atua iā ia o ia i le nuu. A, o le nuu i le perofeta, perofeta i le nuu. Ia. O a perofeta i le Atua. He's a middleman. Manaia tele. Ah. Nei te ua ngingi koe i maga i perofeta moi i le tele o mau perofeta pepelo. Ah. Ia, ia. A i ai perofeta moi a le Atua. Ia, viia le Atua. Na sau ai e i ai ma tagata vaai. Ah. Ia, ia, kasi ngā kauga e kau ai. Ah. Lea fai mai ia, ua aoai mai Ieova iā Isaraele atoa mai Iuta i le au perofeta uma ma tagata vaai, ia, sao, a, ua faapea mai, ia outou liliu mai i o outou ala leaga, ma ia outou tausi i aʻu poloaiga ma aʻu sauniga, ia tusa ma le tulafono uma na ou poloai atu ai ia te outou, i o outou tamā, na ou tuuina atu ai foi ia te outou, e a'u auauna o le au perofeta. Vaai, it's a warning. A, mo le nuu. A, ia ae le mafai lava. Ia pasa isi fuaiupu ngai i lalo age, ae manino ia o le a le mea lea ua fai e le nuu, ua latou tuua ia sauniga. Ia. Sauniga ia na na aumai e le Atua, sauniga ia e fai ma faatino ma a. A lea ua matuai tuua e le nuu sauniga ia ma poloaiga ma tulafono a. Lea na aumai i o latou tama a. Sa tuuina atu la i ai e ana auauna o le au perofeta. A, vaai i ai, o le perofeta i tama o le aualii ia. A, ia lea ua oo mai le augatupulaga lea, ae ese la le mea lea ua tupu. A. O le, o le, o le isi, o le manaia ia o mea ia, mea uma ia lea mai le fuaiupu 5 agai le 23. Ia. Tele ia o mea ia na lea e faamalaulau mai i i, mea ia na liliu ese ai le ia fofoga o Ieova mai le nuu, o faapea mai ai o le, o le, o le nuu agasala. A. Ia. A o le malie la o le mea, pe a tatou faitau agai i lalo, fai mai a ua latou a le faalogo lava. Matautia. A. Ua matuai matautia le agasala i le nuu. Ua matuai fiafia le nuu i le agasala. A. Moni faamaoni. Mea na lea tupu i i. A. Ua, ua latou, ua faama'a o latou ua pei o ua o latou tamā. Ia, a foi la lea. O e na le talitonu ia Ieova lo latou Atua, ua latou tia'i foi ana sauniga ma lana feagaiga na osi ma o latou tamā. Atoa foi ma ana tulafono na ia fetalai mai ai ia te i latou, ua latou mulimuli atu foi i mea faatauvaa. Ia. Ona amio faatauvaa ai lea o i latou ua faaoao foi i nuu ese, na vagavagaia i latou, na poloai mai ai Ieova ia te i latou, aua ne i faia faapei o i latou. Ioe. Aua ne i outou faia mea la e fai e aualii la. Yeah. A. It's a warning. A. Praise God. A le isi mea manaia foi pastor ia lea la ua amata atu faapea. A. Vaai foi la i mea ia fai mai le Atua, fai mai ua latou tiai. O le a le mea lea ua tiai e le nuu? A. Ua tiai sauniga. A. Ia tiai le feagaiga. Gaosi ma o latou tama. A. Atoa foi ma ana tulafono. Mea ia lea ua tiai. A. Na ia fetalai mai ai ia te i latou. Le mea lona lua, fai mai ua latou mulimuli. Na ona tiai lava o mea ia, mulimuli loa i le mea lea. O le a, e Atua ia, o nuu ia. A, fai mai ua latou tiai sauniga, a, o tulafono, o poloaiga. Ua tiai e le nuu. A o le a le mea lea ua fai? Lea fai mai, ua latou mulimuli atu foi i le mea faatauvaa. Ua e vaai, lea ua mulimuli i mea faatauvaa. O a mea faatauvaa? O Atua ma mea ia, o le nuu, o nuu ia. A, lea ua mulimuli atu ai. Le isi mea na fai mai, ona amio faatauvaa ai lea o i latou. Le isi mea, fai mai ua latou faaaoao. A, wow. Ia, ua mulimuli i mea faatauvaa, ia ua ola ai lava la faapena. A, ola faatauvaa ai lava faapena. A, a o le isi vaega lea fai mai, Ua faaaoao foi i nuu ese na vagavagaia i latou, ua poloai mai ai Ieova ia te i latou, aua ne i faia faapei o i latou. Ua e vaai i ai i le mea lea ua i ai, ua faaaoao. A, e ese matautia o le mea lea. A. Amen. Afai foi e te alu atu foi lele i sau o e tilotilo atu la e ulaula. Aua ke faaoao. Moni ma faamaoni. A, aua ke faaoao fua i ai. Molimau i ai. Ia o isi foi ke alu atu e vaai atu e inuinu ia lana uo. A, ae fai atu ai fai mai, o au e a tele lava au inu e tasi pe lua. Ia ae faaoao, e iu lava ina e tago fai mai sau faataitai. A, e iu lava ina e faaoao, faaoao lava, faaletonu ai loa lea o taua. A, a o le a le mea e le finagalo le Atua e tatou te faaoao ai? Fai mai ai Iesu, ia outou omai, outou uma o e mafatia ma i avega, tigaina i avega. A, e te maua i le Mataio 11 fuaiupu e 28. Ia outou faaaoao mai ia te au, o au o le loto maualalo ma le aga malu. A, ae aua te faaoao i mea ia. A, o le mea e tatau ona faaoao ai tatou kerisiano, faaoao i le mea lea fai mai ai Iesu. A, Amen. O le loto maualalo ma le aga malu. Ke logofia la le kerisiano i mea i upu ia e lua lea mention e Iesu. A, te logofia le tagata kerisiano ma le tagata faatuatua e ke iloa i lana amio. A, e loto maualalo ia toe agamalu. A, ia viia le Atua pasi. Aua o isi mea nei na mea ua latou tuua foi poloaiga uma a Ieova lo latou Atua. Ia, amen. Ua latou faia foi mo i latou tupua ua mea o tamai povi. Ua latou fai foi le tupua o Asaira. Ua latou ifo foi i au uma o le lagi, ma latou auauna ia Paala. Ua. Ese le matautia. O le isi mea na i ai, fai mai ua latou faaui ane o latou atalii ma o latou afafine i le afi, ua latou fai togafiti faataulaitu. Ai o mea uma ia e inosia e le Atua. Ia. O mea uma ia e matuai inosia e le Atua. Le oo mai le taimi lenei, o lea e fai lava e tagata o le tatou foi tupulaga i le taimi lenei. Ioe. Ua latou a, ua latou tuua poloaiga Ieova. A ua latou faia tupua ua mea, o tamai povi, ua latou fai foi tupua o ai? O Asaira. O le pasa, ua ou lave tala foi lele le mea lea e tau mai i. Leaga e lua lava povi na fai e le tagata lea o Ieropoamo. Mafua na ala ai ona fai e le tagata lea povi ia e lua, aua ne i toe o tagata ia na o ifo i luga, i lalo o Ierusalema i le mea la e i ai le malumalu e tapuai ai. O le mea lena na ala ai ona fai e, a, e le tagata lea tamai povi e lua, e lua tamai e povi na fai e le tagata lea, povi u'a mea. Pei o lea ou te vaai atu i i povi e lua lea e tau mai i i, a o le agasala muamua lava lena na fai e le tagata lena, le mulimuli. O lona uiga, e foliga mai, ua manatua lea ua leva, ua le, ua leva ona leai se Ieropoamo, e ese le auga tupulaga lea, a lea e fai lava tamai povi a, la e ola lava mo le fai tamai povi. Ia. Ia, e moni ma faamaoni i nei taimi ua tatou vaai ai. O le tatou Atua, e le faatusa lava le tatou Atua i se faatagata po o se faatusa se i tulou. A, tatou Atua lea tatou te auauna i i, o le agaga. A, ia, le mea lea ua i ai. Ia ua tele foi ana fai e tapuai tagata i le Atua ia ma tutu ua ma nai a latou tamai mea. A, ke le iloa po o, a, ia, na ona faapena atu. A, ae leaga o le upu a le Atua lea tatou te i ai. A, e sao goa le upu a le Atua, e le, e le, e le faapioa le upu a le Atua i se isi. A, afai foi la e te maimoa mai le afiafi lenei, o i ai ni faatagata ma ni mea faapena i totonu o lou maota, a, ia, aua te ita mai ia maua leaga e leai se ma upu. A, mea ia o le fai o faatagata o faatusa. A, e kiga le upu a le Atua. Aisea e ala ai ona kiga le upu a le Atua? Leaga o le upu moni. A, o le upu e tatau ona keliva sao le upu a le Atua. A, aua a ma le molimau atu tulou Samoa i lenei afiafi, tau atu le upu moni, e i luga o maulu ia le toto o oe lea e te maimoa mai pe a e ita. A, moni ma faamaoni, o le upu a le Atua o le upu e tuusao. A, e le iloa foi e le upu a le Atua faaaloalo i se tagata. Aisea? Leaga o le upu a le Atua, leaga o le Atua, e le se tagata le Atua. A, le mea foi la lea e fesoasoani mai le Atua, ia aumai le loto tele, a, ina ia mafai ona tau atu ai lana upu moni. A, leaga o lea e tupu mea faapea. A, lea e tupu mea faapea. A, o le tapuai o tatou tagata. A, ia ou te le faaleaga i isi talitonuga. A, taatia ia ngā mea. Ae, ae ou te fia aumaia lava upu lea i totonu i i. A, ua e vaai i ai, tamai povi. A, a o mea ia na amata mai ai ona fai e Arona, ma, a, le taimi na omai ai Mose ma, a, e foi mai i luga o le mauga Mose ma Tulafono ua tu le tamai povi. Ua ana atu le pakia. Ioe, ua pa atu le pakia ua uma ona fai le tamai povi. A o le povi na na tou tilotilo i ai, na fai mai, na susugu e Mose faaliulefulefu. Amene. A, a liulefulefu le povi. A, ko vai. Ia, lea la ua tou faalogo i ai, vaai i le mea lea ua oo i le nuu. A, o le nuu o le aka o le Ekalesia Keriso i le augatupulaga nei tatou te i ai. Amene. Afai la lea ua e faalogo mai le afiafi nei lea ua ma faasoa atu i mea ia, mo tatou uma. Mo tatou uma. A, ina ia, ina ia aoaoina ai tatou, ia tatou iloa lelei le Atua lea tatou te auauna i ai. A, e le, e le, e le faatusa le Atua lea tatou te auauna i se faatagata. A, faafefea pe a te i ua afio mai ia Iesu? A, e, e, e te oso i ai ma lau faatagata lea. A, E te alu i ai ma le faatagata lea ma sii atu lau faatagata lea i le Atua, pe a faapea e valaau mai le Atua, pe alu i sikia. O fea le mea e te manao ai? E te alu i siitiaga pe te oso e foi lele e sapai ia mea ia? A o le faasa mai tonu e le Afioga Paia a le Atua. O le faatusa na fai ai tatou, o le faatusa o le Atua. Ina ia, ina ia foliga la tatou i le Atua. A. Amen. Ia, e kiga le upu a le Atua. A, afai o lea ua e faalogologo mai pe e faafogafoga mai le afiafi nei, lea ua ma faasoa atu i mea ia o faatagata ma, a, o le upu a le Atua o le upu e tuusao. A. Afai la e te le fiafia pe te ita ia maua, ia, ma te le popole i lena mea. Ma te alofa ia oe, lea e tau sao atu ia oe. A, leaga sa, sa ifoifo foi tagata nei i mea faapena. Ke le iloa ia Pastor pe, pe na ifo ni mea faapena. A o laitiiti ma talavou, a o au, na ou ifo i ai. Sa faapena sa ou ifo i ai. Ae faafetai i le Atua, lea ua ou iloa, e leai e leai se mea la ou ifo i ai. A, e faifai lima o tagata, teuteu ma valivali ma vali lau gutu ma vali lau mata o mea ia, na toe o lea toe ifo i ai. O le a le uiga o lea mea? A, ia atonu e galue atu le Agaga Paia o le Atua e faamalamalama atu i, a, afai o i ai ni mea faapea, a, le a mea tatou te le lafoai i na mea? A, ae faasaga ai o tatou mata i le Atua. Tatou Atua moni, le Atua paia. A, e afio i le mea lili. Ia malo ka agaga faaaloalo Pastor i le mea lea ua ta oo i ai. Ia toeitiiti lava ta oo i lalo i le faaiuga 2 3 ia alu loa le pati mulimuli. A. Amen. O le manaia o le mea lea ua oo i lau talanoa, aua a faalautele se tatou talatalanoaga i lenei afiafi ma le aiga o le Atua, o tatou uma na tatou ifo i tupua. Amene. Fai mai lava le Afioga a le Atua, ua latou tuua foi poloaiga uma Ieova. Sau loa ma le lisi, ua latou faia foi mo i latou tupua ua mea, tamai povi, ua latou fai foi le tupua o Asaira, ua latou ifo foi i au uma o le lagi, ma latou auauna iā Paala. Ia, vaai ai le tele o tupua. O e ua, ua latou fai togafiti faataulaitu, kasi lena tupua. O e ua, ua saili faailoga. Ua matuā tuuina atu foi latou e i latou, ia fai amioleaga i luma o Ieova e faaonoono atu ai ia te ia. Wow. O le uiga la o le tala, e le ua tusi le lima o le polokalame, a o tatou uma na tatou omai mai le leaga, na tatou omai mai le agasala. Lea la ua faamanatu mai e le Afioga a le Atua mo i tatou. Amene. Mea ia na matuai inosia e le Atua ma alo ese ai ona fofoga e mai le tagata. Ia, amene. Mai laia ua latou faaui ane o latou atalii ma o latou afafine i le afi, Ua latou fai togafiti faataulaitu foi, a, ma saili faailoga, ua matua tuuina atu foi i latou e i latou ia fai amioleaga i luma o Ieova, e faaonoono atu ai ia te ia. Fai mai lea le Fuaiupu 18, o le mea lea ua matua toasa ai Ieova. Ua vaai e. A, ua matuai toasa ia ia le Atua. A, ia ai? Ia Isaraelu. Aleluia. A, matuai toasa ia ia le Atua i lona nuu. A, o le aka, o le nuu o le aka o le tamaitai, o le aka o le fafine. That's right. A, ia faapena le tino lenei ua tatou i ai. A, a faapea o ituaiga mea ia e ola ai le fafine ma amio faapea le fafine, e matuai e ika. A, Moni ma faamaoni. Ika o sau ai loa ma le mea lea o le fia fasi tagata ma le fia fasi o tagata. A, a faapea lea na fua le Atua i le nuu, just the same as us. A, mafua, aisea na ala ai na fua le Atua i lona nuu? Leaga e pele i le Atua lona nuu. A lea ua silasila mai le Atua i mea ia ua fai, ua matuai galo lava ia, ua matuai lafoai lava le Atua. A, lo latou Atua, ae faasagasaga i mea ia. A, faatagata, o povi, o a mea uma ia ua ifo i ai. A, kua sa loma le Atua. A, fai lea i lalo i, a. A e leai se na toe, na o le ituaiga lava o Iuta. E vaai, vavae ese e le Atua le ituaiga o Iuta. A, leaga e i ai lona uiga. E deep meaning lava le, o le igoa o Iuta i totonu o le Afioga Paia a le Atua ina ua fanau Iuta. a. Le tama lea, le atalii o Iakopo, a, fai mai le tala a le fafine, e vivii ae nei lou loto i le Atua. Ona, o le tama lea. O le uiga la o le igoa Iuta, o le vivii i le Atua. A, ae manatua le tribe lea, lea na fanau mai lo tatou Alii Faaola o Iesu. Amene. Le tribe lea o Iuta. Ae vaai i ai, a, ua e le taimi lea na omai mai o, a, lea na tuli o e Mose o e asiasi i luga, ae omai na tagata, na o le tagata mai le tribe o Iuta, ma le tagata mai le tribe o Peniamina, a na o Kalepo mai Iosua, na omai tatou o i ai. A o le isi toasefulu, toasefulu la lea lea i i le mea lea ma talanoa atu ai. Lea i luga i i le Northern Kingdom, i le mea lea, lea ua alu ai ia Salemanesa ave. A, avatu ai ma le tupu mulimuli ia o ai, o Northern Kingdom. A, o Iosua. Vai vai le mea lea, a vai le mea lea ua ma, lea ma talanoa atu ai. O agasala ia ma mea a le nuu na fai, na ala ai ona matuai toasa a le Atua. A, tuai toasa ave loa faatafea. Lea toeitiiti lava uma le oo mai le fuaiupu e 23, ia uma ai loa lea le part 2 o le mea lea ma talanoa atu ai le agasala a le nuu ma le mea na ave faatafea ai. A, ia, sau loa lea i lalo. A, o Iuta foi, na le tausi i poloaiga a Ieova lo latou Atua, a ua latou savavali i tu a Isaraelu na latou faia. Ia, e le atoatoa foi Iuta. A, ua e vaai, e lea foi e imitate e Iuta ia amioga foi a Isaraelu, Northern Kingdom. A, a lea fai mai ua vavae ese, ia, e sao lelei ia. A, na faatotoe lava e le Atua nai tagata na toe, a, a ua keligi uma lava Iuta i le taimi foi a na toasa ai le Atua. A, a i ai lava tagata na faatotoe mai e toe faatupu mai le gafa. A, e, ina ia taunuu lava folafolaga a le Atua. A, le tama lea e fai mai i tua i le Kenese e 3 fuaiupu 15, a, e fanau mai le tama na tuuimomo le ulu, a, lou ulu, a, na fai i le gata, a, o le, o le, o le perofitaga na o lea, o le faaolataga, a, o le tama, o Iesu, a, ia, Saulo, fai mai, Ona lafoai ai lea e Ieova o le fanau uma a Isaraelu, ma ia faapuapuagatia i latou, ua ia na tuuina atu foi i latou i lima o e na vetea ia te i latou seia oo ina lafoaina i latou uma e ia. Ko e vaai la le mea lea ua oo i le pa kiligi uma. Ah, ua matuai tuulafoai e le Atua ia Northern Kingdom. Amene. Ah, matuai tuulafoai e le Atua. Faaumatia seiloga ua leai se mea. O fea la lea ua i ai nei? O lea sa iliili po o fea i tribe na. Ah, ua le iloa po o fea i tribe ia e 10. A ke vaavaai la i ai, o le tupu lava lea, lea na sau ave. Ave le last king. Ave atu ma last. Ia pastor, le, ia, o lau susuga, ah. Na isi fuaiupu ia ua lea la uma. Set up le fuaiupu e 23 ia ka olo le fuaiupu e 24 agai i lalo ia faauma loa sa mataupu nei afiafi. O le manaia o le mea lena e sau ai i ina, aua o lea ua matuai fufulu lava e le Atua. Matuai wipe away uma lava e le Atua le nuu. Ia, viia le Atua. Aisea? Ona o le latou faaonoono. Ia. Ma le mea lea faatoa uma ona tatou faitau ai, ua matuai lava toasa le Atua i le nuu. Lea la ua, ua na ia vavaeeseina Isaraelu ai le aiga o Tavita, ona latou fai ai lea mo i latou tupu o Ieropoamu, le atalii o Nepata. Lea la ua tatou toe foi ai i luga i le history lea na tatou omai ai i le 15, 16, 17 mataupu o le lua le tupu. Ua mimilo ese foi e Ieropoamo iā Isaraelu ne i latou mulimuli atu iā Ieova, na ia faatupu iā te i latou le agasala tele. Mafua mai lai tamai povi ia. Lea la ua oki. A lea ua fai fai tamai povi ai alu. E se le, e se le mananaia o upu o, o toeaiina o na, a, matuai mimilo ese lava e tagata lea o Ieropoamo Ia. Ia le nuu. Ia, Isaraelu. I latou mulimuli atu ia Ieova. Ia. Na ia faatupu ia te i latou le agasala tele. Ia. Ae vaai la i ai. Toasa le Atua wipe away atoa uma. Ioe. Leai ma se isi na koe. A. Whakawhea i loa i, whakawhea uma. Savavali le whanau a Isaraelu i agasala uma Ieropoamo na ia whaia. Na latou le tea ese ai lava. Amene. Wow, wow, wow. Wai, wai, ah. Manatua, a fua i le taimi o lana nofoaiga, le uluai tupu, ma le 19 o tupu ia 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 Hosea, a, o se taimi umi tele. Umi tele. Ae vaai la i ai, e leai ma se tupu na na alo ese ai. Ia. Ieropoamo, kupu lona lua, lona tolu, kupu lona 18, oo mai ai le kupu Faapea kai ko le lasi la sau mai. Faapea ai le lasi kupu ai a ola. A lea maua ai foi, e foi le au ka fai kamai povi le. Aisea, leaga e faitau i ai, po o le mea na tatou faitau ai, mai ua faia foi e lea tupu a. Mea na faia e lakou tama o Ieropoamo, le atalii o Nepata, ua lakou le o ese ai ia. Fai lea ua oo mai ai i le kupu lea 19 ai kupu o Samaria. A, a le maua ai lava le aufai kamai povi. A, imagine foi na le faapea o tatou lea i totonu o le faaolataga, e leva ona tatou faalogologo i le upu a le Atua. Amene. Afai o le pua lea e le nofo ma le isi, lea ua 19 tausaga o i totonu o le faaolataga, a o le fealualuai lava ma le tamai povi lea. E le o le afiafi nei e tia i le tamai povi lea. A, ia, na e te silafia e oe le tamai povi na e te alu ma oe. A. Na e te silafia e oe lau oe tupua na e te fealuai ma oe. O tau tamai povi na e sau asu i pui. Fai ia. Ua le taimi e ke vai aku ua sau asu i maka. Ia ngai lora ia, ia ua lakalaka mai taimi ke oki. Ai la ia i le, i le toasā tele o le Atua fai mai. Ua oo ina tuueseina Ieova iā Isaraelu ai ona luma, Ia. luma o fofoga o le Atua. Viia le Atua. E tusa ma lana afioga i ana auauna uma le au perofeta. Ia. O lea na faatafeaina ai Isaraelu ai lo latou nuu i Asuria, ua oo mai lava i le aso nei. Lea la e sao ai le afioga. Seiloga e saili le lost and found. Ka iloa foi le polokalame lost and found pe koe maua tribe ia ua faatafea e le Atua. Hoi la lea. Whakaukia le matagofie le upu a le Atua. Mo kākou uma. Ah, te mea o la kaiga kala foi lele. O tātou uma, kākou ola uma mai ama kākou mai auala eleelea ma ah. Ia agalelei le Atua. Ah, ia fesoasoani faamalamalama kākou i mea e tatau ona kākou tatou agai i ai. Le aua kākou le tausi la i poloaiga ma tulafono ma mea ma sauniga ia na aumai e le Atua. Lea na lea aumai i lana foi lele i perofeta po o auauna po o faifeau, a, lea ua aumai ai le feau lea. A, o lona uiga e tatau ona tatou talia. A, ia na le oo la ia o le mea pei o le mea lea ua oo i faatafea. A, i, ua lele tele se aoaoga mo tatou uma. Amene. Aua e leai lava se isi e perfect. Ia. Tatou uma o tagata agasala, o agasala tagata uma, a. Ua le oo ai le viiga mai le Atua. Amene. A, e mai Salamo e leai se isi e amiotonu i luma o le Atua. A o le mea taua, o le tatou Salamo, maliliu ese mai amio leaga uma ma le agasala, ia ae tatou faasaga atu i le Atua. Amene. A, i le Atua, Pastor, o fea le ua oo i kau? Ia lo ma loto. E moi. Ia ma sa popo la alu pat, o le pat mulimuli lea, o le uili mulimuli lea. Faatalofa atu nisi o le tatou aiga lea ua pale mai lenei vaega o le afiafi. Uso ma tuafafine i le Malo le soifua manuia. Ia, mai o lea ua agai atu le tatou polokalame i lona vaega mulimuli. Ia, o le fuaiupu la le 24 seia faaiu le, le chapter i le fuaiupu le 41. O i, manatua lea ua faatafea. Ua matuai kiligi uma, matuai mamā i mea tau o Samaria, po o le Northern Kingdom. A, lea ua ave uma e, e le tupu o Asuria. A, ua ave faatafea tribe ia. A o i la i le verse lea e 24 seia tau mai i, o i, lea na nonofo loa tagata ia i le tupu ma toe a foi, le a le tauga o le mea, ma toe faaaaiga, a, ma toe faaaaiga ia Samaria, a, e le tupu lea o Asuria, a le malie ia. Ia o lea la e oo mai nei foi a, le taimi nei, ia lea ua mix up, la e tau ai a, a, laufa mai isi o matou, si o matou e a, a, ae galo i tagata, ua e vaai i le mea lea ua tupu i, a, o lea ua toe fuaga lea ua toe, le upu, Lea ua toe au, ua aumai lea e le tupu o Asuria tagata, e aumai e, ina ia nofoia ia fea, i Samaria. Moni Ah, o le tasi lea faafitauli lea e tupu i totonu o Isaraelu e oo mai i le taimi lenei. A o gafea mafua ai? Mafua mai i mea lea. Mafua mai i mea. Lea la ma faitaua atua. Ah, ia ma tau kopikope atu le tatou mataupu i lenei afiafi. Ah, fai mai, ona aumai ai lea e le tupu o Asuria o tagata mai Papelonia. Vaai, lea ua ave uma tagata Samaria, ah, ma tagata o Northern Kingdom, a lea la ua nofo ma ai, o le tupu o Asuria, o ai? O fai le igoa o le tama? O so, o i leai o Piki. Le ua galo toi ma le igoa. O Salemanesa. Salemanesa, ah, Salemanesa. Faapea au ia o Pikila, ua tasi. Leai o so le Tupu o le pito. O le, o le kupu Tupu o le pito. O le Savaii. O kama o so, A le galo i le igoa o le, o le tupu alii le tele o le amioleaga o le nuu alii. Le amioleaga o le nuu ae galo igoa o kupu a. Lea la ua aumai e Salemanesa, a, lea ua lau uma ia Northern Kingdom. Yeah. Lea la ua empty loa Samaria. A, lea la ua aumai loa e le kupu, le tagata lea o Salemanesa, lea la ua aumai loa tagata mai isi nuu. Ia. A, e aumai a, e aumai e faatumu ai i fea? Aai o Samaria. Aai o Samaria. A, ave fanua o fale ma vaai. Lea fai mai, ona aumai ai lea e le tupu o Asuria o tagata mai Papelonia. Ia, o Kuta, ke le iloa po o fea mea e ku ai ia mea. Pei o Alafua. Ma Apa. Pei o Singamonga nga. Ma Amato. Pei ala Vailoa nga. Sorry. Kaka fale aka la kaka. Ia, vai lei, a, tō foi ma. Sefa Se Vaima. Vaima. Fa Vaima, sorry. Tulou Samoa, e vave ai ma peva le laulau vaivai i ka ugoigoa o le aualii ia. A. Ia, ua tuu atu i latou i aai o Samaria. Vaai, mm. ua tuu atu i aai o Samaria tagata ia, lea na aumai nuu ia. A, vai falai, ua sui o le fanauga a Isaraelu, o le sui. Fai mai ia, o latou ia ua suia ia, ia tagata a Samaria. A, lea ua aveese ua ave faakafea, a lea ua aumai tagata ia i totonu o Samaria, e fai ma sui lea o tagata ia ua ave. Amene. A, amene. A, fai mai, o sui o le fanauga a Isaraelu, ua latou fai mo i latou o Samaria. Talofa e ia Samaria. A, ma le mea lea ua oo nei i ai, a, ma latou nonofo ai i ona aai. O le amataga o lo latou nonofo i lea nuu ua latou le matatau ai iā Ieova, ona auina atu ai lea e Ieova o Leona ia te i latou, na oti ai nisi o i latou. O le a le mea lea ua tupu i i? E omai nonofo i fanua ese, a, ae omai e amio valea ai, a, ae manatua, pei lava o mea foi e talitonu ai tatou, a o atu aiga vai, shh, aua ke fia ulavale i fanua nei leaga o i e mea mo ilamuku. O i, o i e, o, o i fanua lea ma koe e, e le gifo. Pei e foliga faapena le mea lea, ae manatua, o Ieova. A, ia a mafaufau tagata Samoa ae o atu, au te ulavale i i. Leaga o i nei e le maa le teine ngai ngā kai. Ia, vaai foi la i ai, a, ia la faamatala atu pea Abas. Ia, ua latou fai, ia, fea la ua oo i ai? O le 25, lea la ua fai mai ua, O le ua amataga. latou le matatau ai ia Ieova. Ia, ngā tonu Le amataga o le latou a. Latou nofo ai, Nofo po le, le ua see atu i ai o Samaria. Ia, ia, ae manatua o eleele, o le nuu, o le nuu o le Atua. O le nuu o Ioe, o Ieova. A o le mea la lea ua o atu le aualii fai i, Ua leai se matau. Ua leai se matau i le Atua. Amene. O lona uiga, o le isi mea lea ua fai e tagata ia i eleele o Samaria. Ua amio valea foi le aualii. A ioe, ua kuku ai. Ua fai o latou atua. Amene. A, ua atu le aualii ia fai o latou atua, ae le tusa o eleele o eleele paia. A, o eleele o le nuu o le Atua, lea ua faatafea e le Atua, a lea ua omai tagata ia omai ese latou faiga. A, omai fai ai o latou atua ese. Ae vaai le mea lea na tupu i, a uiga mai loa e le Atua ia lea, le leoga. A, fetoai ma leoga le aualii. Ia pasa mo aku ia oe. E o le faigofie o le tatou mei ese ma le fuaiupu lea. Ia, ia. O le taimi e te le matau ai. Ia. Na o le ona mea te le matau. Ia manaia. Ia O le fai mai, o le amataga o le latou nonofo. Na latou a, na latou le matata'u ai ia Ieova, ona auina atu ai lea Ieova o leona ia te i latou. Ia. Na oti ai nisi o i latou. Ah. E i ai le mata'u, e alu i se mea fou, e i ai le mata'u. Ia, ia, nofo faalelei, aua ke ula vale. Le isi mea lea e faamatala mai i, fai mai, e toatele tagata na ai e leoga, a, tagata i nuu ia o Papelonia ma uta mai ea lea na aumai faanonofo i i. Aua lea fai mai, e le iloa e tagata ia tu o le ma aga a le nuu, a, lea la ua, ua ai la e leoga tele o tagata. Le au le mata. E ke ia le faapea le a. O le laau kauluola foi lele ae u e le leoga a. O foi la ua fai o la kupua ma ifo i le faasolo mai lalo le maua igoa o tua o le aualii. A. O mai loa le aualii fai ia ia Salemanesa. A, so le so le nuu foi lele i o i Samaria le na e kuli ai matou ma ke nofo ai. A. So le o le leoga ia. E le ikua e leoga. O le tele ia o aku o loa. Ah, o le mea lea na tupu i. Ae vaai la i le faiga a le tupu. Nofo loa lea o le tupu. Ma aumai le faitaulaga lea na avatu faatafea i le tafeaga. Toe aumai la i i, e sau e aoao i tagata ia, e aualii ese lea ua nofo i i. A, ia tu ma aga ma le, ma le Atua o, O le nuu. O le nuu. A, le manaia lena o le mea lea, manaia ia o nai mea ia e oso mai i i. A. Ua kei, ua kei si toeaina Salemanesa, Salemanesa. Fai atu o le, o le ele, ele alii na e ave ai matou ali. E le i tua e le ona. E le, ua uma uma tagata o le nuu na ai e le ona. E fia ni tagata na ai e le ona? Masalo pe over ma le 40. Ua laki la ua e sao mai. Ke vaai atu Leaga o au tagata mata'u ia Ieova. Oi e moi. Ia leitioa la le aia oe le. Sau la koe alu e aoao Tulafono Mafaiga ua le aia. Ia ua lelei. A? Ia ua lelei. Ia. Mai alofa i tagata matitiva. Ua fine o ki la ka. Oi whai rau mua. A ia. Oi whai rau mua. O se a. O a o le osi taulaga. Ia viia le Atua. Ia mai sa pōpō e viia le Atua. Lea la uma. A. Lea la uma tatou tala viia le Atua nei afiafi. A. Ia. Mo kākou uma. A. Tele se aoaoga foi lea i le foi lea le tatou le faalogo i le Atua ma tupu ai tulaga faapea o le agasala. A. Ia lea ua faatafea le nuu. Ia lea la ua vaai i ai, ia lea ua, ua empty le nuu, a, ua leai nisi. Ia la la ua pei ua foliga mai lea ua toe foi mai i le taimi lenei. Ia e foi mai loa ae tau loa ma le aualii. A, le o le eleele ane o le eleele o matou. A, e vaimea le maua i nei ona po. A, so le lea la uma. Fea lea ua ta oo ai? 28. E 28. Ia, mai la e foi puna e 28. Ona alu atu ai lea o le tasi o le au ositaulaga na latou aumaia mai Samaria, ua nofo i Peteli, ma aoao atu ai ia te i latou i le uiga o le mata'u i le Atua. Lea la, a, leaga o lea ai e le O le, o le malu fale. O le fai le malu, kaeao o le leoga i tele o toʻiga i e aku e, e ifo i lako, a, i lalo o laau ma mea maualuga, aku ai e leoga, a. Ia, ma ke, ia, o foi le lea uli ai ma inu, ia maua foi le leoga, ia, a. Ia, a o lea la, pei ona ma fai atu ua omai loa tagata, complain ia Salmanesa. A, sole, le nuu lea i o i Samaria lea na e, a, ave ai matou, sole, toeitiiti uma nai toeaiina na ai e leoga, a. E, lea la, lea la pei o le fuaiupu la lea, lea na matou, lea na ma faitau atu nei, lea la ua auiga loa la i ai, a ua laki lea faitaulaga, a. Ia. pea le 29, a ua taitasi le nuu ma fai o latou lava atua ma tuu ai i fale o i mea maualuluga. Vai le faia, sa fai e tagata Samaria. Taitasi le nuu ma fai ai i a latou aai na latou nonofo ai. A, manaia, malie, malie la le mea lea fuaiupu lea fai mai le fuaiupu 30. Fai mai, na faia e tagata Papelonia o Suko Peno. O le a le mea lea ua fai e tagata mai i o? O le latou Atua lea. A, o le o le latou Atua lea. Tagata ia o lea na omai mai fea? Lea na omai mai Papelonia. A, na faia foi e tagata Kuta. O ai? O ai le igoa o le latou Atua? Nekala. O Nekala. A, na faia foi e tagata Amato o Asima. Amen. A, o le igoa lea o latou Atua. Vaai, e tofu lava ia, a, leaga e eseese mea na aumai ai tagata. Ia. Na ala, lea na aumai e le tupu o Salmanesa, e aumai e, e foi lele faatumu ai ia, pe nonofo i eleele o Samaria. Na ua na ave faatagata o taua na. A, a lea ua omai tagata, e omai foi la tagata ma o latou Atua. A, e eseese uma Atua pei o Atua ia lea na ma laua Atua nei. A, Fai mai, 31, Na faia e tagata ava o Ni, Niveasa ma Tareaka o tagata o Sefa, Sefavaima, a, foi na latou susunu i a latou fanau i le afi. Mo, vai la, ese la le faiga a tama ia. Ese la le faiga o, o atua o, o tagata ia mai fea, Sefavaima, a. O tagata la ia na latou susunua latou fanau i le afi, E i ai la atua ia, kasi le fesili manaia, le fesili i le ai mainu. Ah. O igoa ia o atua. O ai? Atameleko. Atemeleko ma Anameleko. O atua ia o Sefavaima. Sefavaima. Amen. Vaai, o atua ia. O igoa ia o atua o le aualii o Sefavaima. A o tama ia, o lea na fai e tagata, e lea na, na susunu, a, na ave e tagata a latou fanau susunu ai i atua ia e lua lea i i. A, vaai le matautia o le mea ua fai e nuu. A, na latou matatau iā Ieova ma fai foi mo i latou o ositaulaga i mea maualuga mai le nuu uma ma latou ositaulaga mo i latou i fale o i mea maualuluga. Na latou matatau iā Ieova ae auauna foi i o latou lava Atua. Oi vaai, a palua a mea a tama ia. A, ia le tupu foi ia. A, o lea e tapuai ai i le Atua toe fai foi ma faatagata a tagata. A, e sao. Sao Samoa. A, e alu alu lava le tatalo a le toeaina a. Ia a la e tu foi a siaga faatagata i totonu o lona fale. Tusa lea ia ma le mea lea ua i. Ea, e matatau i le Atua tagata, Samoa, a la e tutū ai foi ma mea faapea i totonu o latou fale. A, a lea ua faamanatu mai le upu a le Atua i le afiafi lenei. Amen. O lona uiga e le tatau ona tu ai mea na. A, o lona uiga, na e te auauna i Atua e lua. A, o le faatagata lea tu i, a lea ka fai mai tama alofa mai, a, puipui mai ma leoleo, faafetai tama, a o le a tama o lou atalii, tama o le matou aiga, tama faamolemole e manaomia le mea lea. A, a la e tutū faatagata i totonu o fale o tagata. A, o le a se aoaoga o ia mea ma tatou nei augatupulaga ua tatou i ai, aemaise o tatou i le taimi o le Ekalesia. A, e le i se Ekalesia i le taimi lea. A, o le a le tausaga lea na ou taua atua ai lea na i ai le kupu lea, o le 730 i le 721 before Christ. A. Amen. Ae vaai la i ai. E le i taitai ai se Ekalesia a Keriso. A, e le i afio mai ngā o Keriso. Le na i ai le kupu lea. The last king lea o ai? O Samaria. A, but e i se mea e te fia faasoa ai, ua faasolosolo atu ai ia ma ka o atu ai loa i le fale. O lea ua kai lunga i le fuaiupu e 34, a. O kai lunga i Samaria. O lea ua kalakalaka le mea o Sefa, Sefa Vaima e po ia. A te vaai foi la e sao lelei lau saunoaga i le vaega lea. A te vaai foi la i tatalo a tagata faapea. Whakaukia, oh. Ioe. A leai ai lava ma mea faapea i totonu o fale. A la e kuku ai totonu o fale upu moni ia e le pepelo. Ah. Viia le Atua. Se aoaoga mo tatou uma. Ah. Fea le Atua e te auauna i ai. Ah. Po o le faatagata, po o le faatusa, po o Faatusa ma faatagata o mea na fau e lima o tagata. Amen. A, ua fau fau i lima koe ifo i, koe ifo ifo i. Ana fai lima. A, ia, viia le Atua. Sao i loa le tatalo a le isi toeaina. Le isi toeaina, ke le iloa po o fea le toeaina. Vaiusu. A tatalo, tatalo le toeaina u mafaufau tauale ia, ka me, ke ua afaina se finagalo. Ia, lea la uma, a. Fai mai, ua oo lava i le aso nei, o latou o fai faapea o tūtū ai. Faalogo fai le fuaiupu lea Samoa. Ua oo lava i le aso nei o latou o fai faapei o tūtū ai. E ese le moni e le upu a le Atua. Lea na tatalanoa nei atu ai. A, lea ua oo mai lava i le aso nei. O le fai e tagata le tu lea. Le tu a, tutu ai. A, le fai, le, le, le i tonu i i. Mea ia, mea ia na ala ai ona faatafea le nuu. O le latou agasala. A, le ifo i tupua ma au o le lagi ma mea, a. Amen. A lea fai mai i. Ia, viia le Atua, ka o. Ia, fai mai, Latou te lē matatau iā Ieova, latou te lē fai foi faapei o a latou tu, ma a latou sauniga, ma le tulafono, ma le poloaiga ua poloai mai ai Ieova i le fanauga a Iakopo. A, ua latou lē faia la le mea lea na poloai mai ai Ieova i lo latou tama o Iakopo, a lea ua faia latou faatagata ma mea ia ma tutu ai. A, na osi foi e Ieova le feagaiga ma i latou, ma na poloai mai ai ia te i latou, ua faapea mai, Aua tou te matatau i Atua ese. Ua e vaai i ai? Lea la, poloaiga lea na aumai. A, aua tou te matatau, aua tou te ifo i Atua ese, po o Atua o, o ai? O nuu ia. Leaga o le na omai nonofo i nuu ia. A, o nuu sa faapaupau nuu ia lea na omai Samaria ma Isaraelu, conquer uma nuu ia. A, a o nuu sa ifo i tupua ma mea ia. A, Ia omai foi ma latou ia faataitai ai. A, lea la ua avea ma mea ua toasa ai le Atua ia latou. A, ona ua omai faataitai mea a nuu ia, ma amio ma tu ma aga. A, ia lea la ua e faalogo i ai. A, fai mai loa laia, o le osi le feagaiga, a, aua tou te matatau i Atua ese, aua tou te ifo ia te i latou, aua tou te auauna i ai, aua foi tou te ositaulaga ia te i latou. Ua vaai le tele mea. A, Aua tou te matatau i Atua ese, aua tou te ifo ia te i latou, aua tou te auauna i ai, aua foi tou te ositaulaga ia te i latou. Le aua. Fa lelei aua le fai mai i. A. Ia viia le Atua. Ngai a oe le filifiliga o mea ia. A. Pe afai o ngā e te silafia e oe ia le Atua ngā e te auauna i. A o Ieova, o le ua aveina aʻe ia te outou ai le nuu o Aikupito i le mana tele ma le ao faaloaloa. Tou te matatau ia te ia, tou te ifo ia te ia, tou te ositaulaga foi ia te ia. Lea la, lea la ua kau mai Ieova. A, ea, na aveina aʻe lakou, o ia lea, kou te matatau i ai, a, kou te ifo ia te ia, tou te ositaulaga foi ia te ia. Ae aua kou te fai i kupua ma maa ma laau. O le uiga le, o, o Atua ese. A, e fai vae e le savali, fai maka e le vaai, fai kaliga e le faalogo, fai isu e le sogisogi, fai gutu e le tautala, fai lima e le tanutanu, e fai le faaii ae leai se leo. A, ia a le ifo a matagi ai lava le isi loomatua i mea mai agamua, o la e tagitagi ai lava i luma. A, se oo mai le aso nei, oa, o tu ku ai. A, ia mai sau popo e viia ai le Atua le lauga. A, ia fai mai, o sauniga foi ma tu ma le tulafono ma le poloaiga na ia tusi mai mo outou, tou te tausi i ai ia faia i aso uma, aua foi tou te matatau i Atua ese. Fai ia poloaiga ma tulafono ma mea ia na faatonu mai e le Atua, ia outou faia i aso uma, ae aua tou te a, tou te matatau, aua tou te ifo i Atua ese. Aleluia. Ia, viia le Atua, lea la uma a. Fai mai, o le feagaiga foi na ou osia ma outou, aua foi tou te matatau i Atua ese. Na osi feagaiga. A, a le e logologo mai lava le mea tau o le Atua ese, seia oo mai le aso nei. A, ia e kali lava e oe ia, na ia oe le tali o le mea lea tau o le Atua ese. A, Ia, viia le Atua, a. Ia, ae peitai o Ieova lo outou Atua, ia outou matatau i ai, ona laveai lea o ia ia te outou i lima o i latou uma latou e ita mai ia te outou, pei o se warning mea lea ua fai mai ia outou. A, o le kou Ieova lo kou Atua, na ke laveai outou. But o le kou le usisikai ma kou faapea, ia lea ua kou vaai i ai. A, lea ua ave faatafea outou. A, ia viia le Atua o se aoaoga na mo tatou uma i lenei afiafi. A, ae le i faalogo lava i latou, ae peitai ua latou faia lava faapei o a latou tu tuai. E fai atu lava ae leai lava. La e fai lava, la e fai ia e le nuu ia tu tuai ia. A, o le a, o le ifo i tupua lea ua ono mai, aua ne i tou ifo i ni atua ese. A, na o Ieova ma poloaiga ma tulafono ma mea na avatu ia outou, mea na tou te tausia. A, a o le mea lea ua, ua matua le kea lava le nuu. A, tuai fulitu lava i le Atua. A, ia, fuaiupu mulimuli, o lea, na matatau ai ia nuu iā Ieova, ae auauna foi i a latou tupua ua ta. Na matatau, ae le tuua ia, ia nuu ia. A, nuu ia, oi, oi nuu ia, tagata ia na omai i totonu o le nuu. Na omai ma, na omai ma latou atua lea na malaua atu i luga i i. A, tagata ia omai i mea o Sevaima, a, lea e fai o lau tupua lea e ave e susugu ai a latou fanau. A, ia, ma tagata mai i fea foi, i fea foi nuu ia mamao, a, Aikupito, a, o nuu lea Papelonia, a, o uta, vai, a, ia, fai mai, o a latou fanau foi, ma fanau a a latou fanau, faapei ona faia e o latou tama, e faapea ona faia e i latou ua oo mai lava i le aso nei. Ia o lea, ua e faalogo i ai. Ah. O le fesili, o a fea e break ai e tagata le mea lea pei se curse? Ah. O le fesili o a fea? O a fea e uma ai? O a fea e kū ai? O a fea e malamalama ai tagata? O a fea e o ese ai tagata mai ia mea? Le ifo i lea kupua ma lea kupua ma lea kupua. Toe susugu a latou fanau i le afi i atua ia e lua le i o e whaingoa au tama le i. Atameleko. Atameleko ma ai? Amameleko. Anameleko. Atameleko ma Anameleko. Pe se auso. Pei o le masaga. Ea? O le masaga. Ia, ia lea, o le tatou tala lea, nei afiafi. Malo le onosai, malo le tapuai, malo le faafogafoga nei afiafi. Ia o se vaega lea o le tala lea, ia lea ua ma faasoa atu nei afiafi. Ia ua fia pasta. E i ai se isi ana saunoaga, o se isi ana faaopoopo. Ia ona ta faamaea loa lea o tatou polokalame nei afiafi ma le agaga faaaloalo. Pasta. Momoli atu le faamalo ma le faafetai tele i le tatou aiga i lenei afiafi. Ia le Atua. Ia, na o le pau lea o le tatou vaega e fia faailoa atu i lenei afiafi. Ia. Ia ona tuuina atu loa lea i le Susuga ia Leatino aua le faamaeaina o le tatou polokalame. Ia o le tatou faasalalauga lea mo Isaraelu. Ia o le na ua toatele nisi o le tatou aiga lea ua lausilafia le tatou malaga mo Isaraelu i le tausaga fou. Ia le Atua. Ia o le taimi nei, o lea ua i ai le update, ia o le faaiuga o le masina lenei, o le, o le aso mulimuli, ia o le cut off date lea e confirm mai ai lou suafa pe afai e te fia malaga mo le faamoemoe i Isaraelu i le tausaga fou. Ia, o lena i luga le tatou numera ma le tatou imeli, ia aua auala o fesootaiga e tusa ma nisi o faamatalaga o lenei faamoemoe. Fai foi sa i ai se moemitiga e fia malaga atu mo le nuu o le Atua, ia, faasootai mai le tatou ofisa faasalalau, ia le numera lena ma le imeli. Pe afai, ia, ua tatala e le Atua lenei faitotoa mo tatou uma, ia, ma maua le avanoa, ia, tatou te malaga ai ma le agaga faaaloalo o le atunuu. Ia, viia le Atua. Masalo le faaiuga foi lea o le tatou mataupu i lenei afiafi ma fua lava i le chapter lea na ma faasoa atu ai. Ia, ia toe maua foi se soosooga o lenei mataupu i le aso Lulu foi aso Tofi Pastor. Aso Lulu. Aso Lulu. Ia i le afiafi ona o lea ua ua tuai laitiiti atu ia le tatou polokalame i lenei afiafi ae toe maua le soosooga o le laoa e tupu i le aso Lulu. Ia, a ma le taimi nei, ia, o le a faagata mai i i le tatou polokalame. Ia, se mea ua le atoa pe e oo foi i ai le ma faasoa, e le mafai ona ma iloaina, le tatalo, ia alofa le Atua ia faaatoa atu e Lona Agaga Paia ia se vaega ua le mafai ona ma faamatalaina pe oo i ai so ma iloa. A o le taimi nei, ia, o le a faamaea le tatou polokalame i se tatalo, ia ona tatou malolo ai lea ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai tama, maea nei le galuega le maeaea, le atoatoa au auauna. Le ma tatalo ia alafai atu i lou agaga, o ia na te molioo, o ia foi na te faamalamalama lau feau ma lau savali, aemaise foi lenei tala ma lenei tusi, ia i le aai o finagalo ma loto o lou nuu ma ou tagata, ia aemaise lau Ekalesia paia. Le tatalo tama ia, ia laveaina se agaga mo lou Malo, o le sili o ia mea uma, ina ia tasi le tino Keriso, ina ia faapena ona tupu pea lo matou faatuatua e ala i le matou faalogo i lau upu, ia a o e fetalai mai. Se upu se tala, ua le tautamalii i le ma faasoa i le afiafi lenei tama, ia faamagalo mai i maua o au auauna. Talo foi tama i le foi atu i aiga lenei po ma lenei afiafi, agalelei lau afio, ia ia i maua i luga o le ala, leoleo ma puipui i maua i lenei afiafi, taunuu i o matou aiga, ia matou te toe momoli atu pea le viiga i lau afio. O sa matou malolo filemu lenei po, aemaise le tino Keriso, ae le gata i lea o le aufaigaluega paia a le Atua. Ia, puipui mai ma e leoleo mai lau Ekalesia, aemaise o lau aufaigaluega. Ia, aemaise le au pele, le au faatuatua, le au paia, uso matua fafine i le Alii i lenei po. Matou alafai se aso muamua taeao pe a tusa ma lou finagalo, ia toe taitai mai i matou, matou maua se isi feiloaiga fiafia ma se isi feiloaiga matagofie pe a tusa ma lou finagalo. Faamagalo mai matou lenei afiafi i lou suafa paia, le suafa maualuga e lautele, e loloto, e paia, e mamalu, le suafa o loo tumu i le alofa ma le alofa mutimutivale, le suafa lea o le matou Alii o Iesu Keriso, ua ma tatalo ma valaau atu ai nei. Amene ma amene ma amene. Ia, mai ia te au nei le Tinuu Malofomafulu, faapea le Susuga i le Alii Faatonu, Pastor Mike Pureta, ma te faatofa atu Samoa i lenei itula o le afiafi. Tofa soifua Samoa. Ekalesia e Mekisi Samoa, e pele oe i le lotu. O maia se i ka ko momoli laau i Fogaa. Ua e tai fofo i uta, Malo afua ua maua, Le Atua ua faafetai tele, Ua sapaia fatua eleele, Le laulau sasaa o le faiva, Le soifua lea ua mataina. Ua tini pao le uto, Malo tausala. Ua e tai fofo i uta, Malo afua ua maua, Le Atua ua faafetai tele, Ua sapaia fatua eleele, Le laulau sasaa o le faiva, Le soifua lea ua mataina. Ua tini pao le uto, Malo tausala. Aue. Aua lava ne i te i matou Ieova e, A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, Aua o oe o le Tupu o tupu, Le Mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, O lea ua toe nei o se aga, Taunuu tā moomooga, I le faitauga o le 2000, Le 2000 tausaga o le alofa, Samoa se i sisina. Ia e ia le fua o le saolotoga. Malo o le masuisui le faatoatoa i le galuega. O lea ua toe nei o se aga taunuu tā moomooga i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia le fua o le saolotoga. Auē. Aua lava ne i ia te i matou i o vae. A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, auā o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. O papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Aua lava ne i ia te i matou i o vae. A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, auā o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.